with God, bring it on. Better build some mountains that is out there for you. Take one day at a time. Financial difficulties, situation in your home, relationship. Bring it on. Souls to Jesus program, every Monday to Saturday, 2 to 4 p.m., only on Mai TV. Praise the Lord. Vakavinavinaka vei iratou na talatala qase ena siga nikua. Clarity, duidui kece na vanua ratou vosa mai kina. Kau vakabauta vei keda na italatala qase, keda na italatala veiliutaki, sa matata sara tu ga na ka e dodonu meda cakava. Ke ko sa via lade ena vuravura vakapolitiki, kerea na nomu resign, resignation. Ia e vinaka tale ga na ka tukuna o talatala qase Simi. Lako mai kerea na vakasala. Baleta ni vakaduria na Kalou na NCF na vanua oqo. Na nona matata kei na nona vinaka ka tou roboti vuravura kina. From Batualevu. Levu na isoqosoqo lotu ra tekivu tale i ke. In fact, ia talatala qase Tuai, e? So ra tekivu na 99, 2000, e? Keitou qai tekivu na 2002. I ke, robo i ke. I Karataram, Kareras, Savunawai, i qori Batualevu, levu. Sega ni dua e impact-taki e sa vakara, se Nadi mada ga. Qai duri cake ko qo, Living Hope Church qo. E? Basika vakadua i vuravura. Ke bale tiko kina nona veitokoni na Kalou. Ke bale dua na ka au sa tukuna yani. Dua na ka au sa tukuna. Tautauvata na ka au tukuna vei iratou na under 18. When the dust settle at Churchill Park, you walk with humility and honesty and humbleness, you will take the Deans to Kaunikuila. Au tukuna vei iratou. Vakatolu au tukuna vei iratou. Baleta na cava? E a na ka e biuta vei au na Kalou. 2 na kaloko na mataka ni Vakarauwai. Sa sega ni moce rawa na coach ni under 18. Sa sega ni moce rawa. Qai lako mai dua na parents qai kaya vei koya. O koya e sega ni tukuna vei koya na parents ya na ka me cakava. Se ka e curuma tiko, na ka e musolo tiko. O koya e lako ga e tukuna koya. Qiriti talatala. E kila vakacava o ka qo na ka e tiko i loma i kaya. Tukuni vei koya rauta tiko na veimama ni 2. Qai qiri o koya ni oti na 4, rauta tiko na 38 or 40 minutes. Na gauna au sa dabe toka kina i Black Rock. Au tukuna, au sega, au dabe sara toka qo, 500, 600 na mita mai na vanua dou keba tiko kina. A raica. Ke bale na Kalou e vakayagataka tiko na noqu bula, which I'm not qualified. Au sega ni tiko vei au e dua na quality meu qualify kina. Yeah, but along the line, na mawe ni ka e cakava tiko na Kalou using NCF. Sa ra mai vakadinadinataka o ira sa mai voleka tu ni 200 oqo talatala qase. Ke bale, e dodonu vei iko ni ko lako mada ga i overseas. Lako tiko na lako i overseas. Cava nomu nanuma? Au via apply tiko. Au na solia na ivakasala, na ivakasala ena biuta na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu ena kila vinaka sara tu na veisiga, na veiyabaki ni mataka, na ka ko na curuma, na ko na lako i New Zealand, Australia. I guarantee you. Emeni. Ko gona au tukuna tiko, ni ko via curu na politiki, pati cava ga ko via curu kina, qori nomu dodonu. Ia, au kerei iko wale ga, kerea nomu ivakasala, na kena ikarua, you must resign from your pastoral and your leadership role. Emeni, e? Ni da lade na iVola Tabu. Au na via kauta mai vei keda na role of a man of God in a nation. According to the Bible, au na sega tale ni lako e dua na textbook. Au na lako ga ki na iVola Tabu. Tekivu tiko mai ni veikacivi na Kalou, veikacivi vei ira, both they have the calling of God and the leadership skills for the nation. Tekivu mai vei Atama, mai fail, lako vei Noa, Mate kece na kai vuravura, bula ga lewe walu. Vuravura taucoko, mate taucoko, bula ga lewe walu. Lako toka mai o Noa, mai caka na vakacabo isoro, o ratou sa lako o ratou na luvena le tolu, kei ira makubuna a toso. Rai toka mai na Kalou. Qai raica o koya, raici Eparama. Raici Eparama na vanua ko Papiloni, kacivi koya. Nona kacivi koya, kacivi koya tu Abraham as a man of God and also as a leader of a move. Lai duri cake o Eparama, pasi sobu vei Aisake, Aisake pasi sobu vei Jekope. Oti ya, gauna e lako kina o Jekope, qai dua na luvena, na yacana o Josefa, mai vei iratou na le 12. Keda kila na kena italanoa. Nona lako sobu o Josefa ki Ijipita, e lako vakavolitaki vakabobula. Lako vakavolitaki vakabobula, lai tiko vata kei Potifa, da kila na dua na turaga ni valu naba dua ena matanitu vaka Ijipita, se vei Fero na tui. Lai tiko i kea, bulataka tu ga na bula vakalou ka sa dewa ga mai vei Eparama, dewa tiko ga. Mani biu sara i valeniveivesu baleta na veibeitaki vakailasu. O vuravura sa vakarorogo ga na ka e kaya o vuravura, ka e kaya o wati Potifa. Biu kina na cauravou oqo, dina sara ni sega ni cakava e dua na ka. Mai valeniveivesu, basika tale kina na nona godly. Au tukuna tiko, nona godly. Basika tale mai. Nona godly ya, tini sara me lai vakadewataka na tadra nei Fero. Keda kila na kena italanoa. Qai lesi koya o Fero me nona prime minister, se nona ivukevuke. Tukuna o koya, apart from me, Pharaoh, you will lead Egypt. Raica? Nona godly, sega ni veiliutaki. Ia o koya qai manage-taka na vanua. Baleta na vakasama tiko vei koya e godly. Lako tiko, lako tiko, lai mate o Josefa, mani toso tale tu na Isireli ena vanua o Ijipita. Kacivi tale e dua o Mosese. Qai kacivi o Mosese na kaci ga ka lako vei Eparama. To lead a nation and also man of God, taura ruarua tiko. Lako tiko o Mosese, down o Mosese ena ulunivanua levu mai Mount Nebo, nikua o Saudi Arabia. Na Kalou ga e kauti koya, buluti koya i kea. Ia o koya ga e vola na nona veibulu. O koya sa vola oti tu na nona veibulu. Emeni. Duri mai o Josua, keda kila. Joshua become a leader. Sega ni tui, but he is a leader. Nona leader tale ga, taura vata tiko. No, leading the people and also man of God to the people. Lako tiko. Ni mai oti o Josua, sa qai lako mai na vola ni Judges. Matai ni Judges me veiliutaki qo, na yacana o Othniel. Koya gone vei Josua, na yacana tiko o Othniel. Ia, matai. Oti ga o Josua, Othniel. Lako tiko mai the Judges, nodra gauna na dauveilewai. Sa lakolako era sa vinakata o ira na Isireli, keimami via vakataki ira na vanua keimami tiko kina, me dua neimami tui. Sa mai cava i kea ko Samuela, na vanua vakaparofita, dau duatani ga na parofita, duatani tu ga era veiliutaki. Sa qai kaya o na Kalou, okay, me vaka na nomuni tagi kei nomuni gagadre, sa na duri e dua nomuni tui. Lumuti kina ko Saula. A raica? Parofita e toka ga e yasana kadua. Sa lako mai o Saula ya, sa lako mai ko Tevita. O Tevita e sega ni parofita. Sega ni parofita o Tevita. E tiko ga o ira parofita. So you don't mix the man of God kei na vuravura ni veiliutaki. O koya nona itavi ga na vakasala tiko. Me lako tu mai na gauna ya, yaco mai ni mai cava na Malakai. Daniel was not a prime minister or even a king. E? Ke tiko na king, o ira dau ni vakasala wale ga. Ke tiko era veiliutaki, o ira dau ni vakasala wale ga. Yaco vei Taniela, yaco vei Jeremaia, yaco vei Aisaia, lako vei Aisaia, lako vei tui o Setekaia. E? Nona sa tukuna na Kalou, kaya vei koya na tui me vakarautaki koya me mate. A baca tiko vei koya sa na mate kina. Lako tale o prophet Isaiah, kaya vei koya, i Esekaia, kemuni na mate, na baca qori kemuni na mate kina. A qai tagi o koya. Vosa tale na Kalou, sega ni vosa vei tui, vosa tale na Kalou vei cei? Vei Isaia. Lako vei koya, au sa rogoca nona masu, nona tagi lalaga, kaya vei koya 15 tale na yabaki nona toso. E, raica? They don't go into the leadership of the whole nation, but they go as a consultant or a man of God. Amen. Vei keda tale ga keda tiko na New Methodist, ni ko sa talatala qase, ko talatala, sega ni dodonu mo lako na lai veiliutaki tiko vaya. Iko man of God. The word of God mo na vakasalataka tiko kina o ira veiliutaki. Nomu koro, nomu itokatoka. E? Au rogoca eso na political party ra, so na churches era via duri tiko, sega. Ni lako mai o Jisu, na vuku tu vei koya, na power tu vei koya, na ka rawa ni cakava. He never interfere with Pontius Pilate. Au sega ni kila se Vola Tabu cava era wilika tiko ira veitalatala tale eso. Ia ni wilika na Maciu, Marika, Luke kei na Joni. Vakatale kina o Paula. O Paula mada ga e kaya vei ira na isoqosoqo lotu mai Roma, submit to authority. Ko ira kece na authority qori, qori e vakatara tiko na Kalou. O keda na italatala, noda itavi ga na vakasala tiko. Keda vakasalataka na bula vinaka ni vanua, da vakasalataka na lewe ni vanua, da vakasalataka ga na nodra bula na veiliutaki. And the leaders, they must know that. Se ra veiliutaki vakatui, se ra veiliutaki vakaperesitedi, se ra veiliutaki vaka-prime minister, me ra kila tiko na role ni man of God. He will speak the things of God, the spiritual atmosphere, vanua qo era vosa mai kina. E au vica na veidigidigi au sureti mo lai duri. Sega, au sega ni kacivi mo lai minister ni bula, se mo minister ni aviation, se au lai permanent secretary ni dua na vanua, sega. Au rawa ni cakava qori kevaka au a se tu vuravura, au qai cakacakataki au ena gaunisala qori. Niu sa mai kacivi meu liutaka dua na isoqosoqo lotu. Hallelujah. E ya na noqu calling. Amen. Ke bale vei keda New Methodist Christian Fellowship, da vakarorogo tiko nikua. Ke ko sa via lai duri, luvata laivi mai na nomu isulu. O na Kalou ena qai luvata nomu anointing. Iko luvata ga na nomu isulu ni veiqaravi na loma ni lotu. Na Kalou ena kauta laivi tale ga na anointing ka anointaki iko kina. O yau qai mai tabaki iko ga, au qai mai masulaki iko ga. Amen. Ia kua ga ni ko nanuma ni ko na mai vakayagataka na lotu, kei na yaca ni lotu, kei na effective ni lotu, kei na efficiency ni lotu, mo kauta yani mo lai rawa kina na nomu mileage ena political party ko via lai join kina. Au nuitaka, veitalanoa na bogi nikua, da dui qarava mada ga na noda itavi. Keda sa talatala, qarava mada ga vinaka nomu itavi. Amen. Dua tale qo, sega ni kena ibalebale ni ko sega ni lako na circle hall. Sega, iko na vakaitavi kina. Ya na level ko tiko kina. Ya na vanua ko rawa ni vakayagataka kina na nomu effectiveness. Vata kei Taniela. Lai veiliutaki tu, o koya e veiliutaki tu ena vanua e tiko kina. Dina sara ni tiko, o koya ga e tiko cake vei koya na tui. Qai laurai kea na nona dina. Laurai vei Jeremaia. Laurai vei Aisea, vei Isikeli. O ira kece qo e laurai vei ira na nodra cakacaka vakalotu. O Esera, Esera, koya e dua vei ira veiliutaki na vanua ni bobula mai Papiloni. Era bobula baleta na nodra cakacaka vinaka, era kila tale tu ga o ira qo era tamata ni Kalou. Au veivakauqeti kina nikua, keda sa kacivi vakaitalatala, da dina mada na noda itutu vakaitalatala. Emeni. Ia kevaka o sa via curu mai yani na vuravura vakapolitiki, qai nanuma toka ga. Kerea ga na ivakasala, cava na nanuma ni veiliutaki ena NCF. Kena ikarua, qai luvata kece tu mai nomu itutu vakalotu, qai lako yani ena vanua ko sa lako yani kina qori vakapolitiki. Kau nuitaka na nodratou veiwasei tale ga na talatala qase eratou dabe tu nikua ena vakavure vakasama matata vei keda. Emeni. Uasivi na New Methodist Christian Fellowship eda sa rogoca tiko nikua. Baleta au sega ni vinakata na ka au sa tekivu rogoca vei iratou na gone mai vale, so tale ga na italatala qase era sa vakauta mai ni o koya e duri qo sa tekivu attack-taki na social media, mai sauma mada na dinau. Au sega ni vinakata me lai vaka tu ya e dua na, me ra qai kila tu o qori talatala ni New Methodist Christian Fellowship. Emeni. Ni bera ni ko lako yani ki na dua na matanivale, qai kerea, qai samaka toka nomu daku ni vale. Praise the Lord. Hallelujah. Mai cava toka i ke na imatai ni vakasama ena bogi nikua ena Living Hope Church e Vatualevu i Nadi. Kena ikarua, au na solia tale na gusu ni vosavosa oqo, tekivu tale mai vei talatala Seisei. Na gaunisala cava eso me veivuke kina, se ratou solia so na example vei keda na italatala, vei keda na veiliutaki, talatala qase, ASP, se vei keda na veiliutaki vakalotu, me da connect tiko kina se da show our loyalty ena bula ni veiliutaki. Baleta na levu na gauna meu loyal vakacava, gaunisala vakacava meu kila tiko kina na noqu loyalty, gaunisala cava meu cakava me vukea kina na level ni noqu loyalty. Eratou na yadua tale tu mai na ka eratou na tukuna, vakasalataki keda kina. Au kila na veivakararamataki vei keda na italatala, keitou tiko i ke, na region o Vuda kei na region o Namaka, ka vakatalega kina na vei region kei na vei zone, vei worship center. Keda sema tu mai na bogi nikua. Talatala qase Seisei. Praise the Lord, e. Kila na dau wasei vakalevu baleta na Acts 2:42, e. Qarava matua na ivakavuvuli na apositolo. New Methodist e sa matata, dua na ka na dau laveta na bula ni veiliutaki. E dua ga na kena apositolo. Ia ko na qarava matua ko e leqa tiko. Baleta ratou na kila vinaka na nodra tabusoli. Keitou, e so na gauna sa na vaka tale e vosa tiko vei ira na gone, e so na veivosaki e caka. Baleta na qarava matua sa sega sara ga. Wili kina o yau, au dau tukuna vei iratou, wili kina o yau. Baleta o yau, au na qai raica na nodra tabusoli, na bula ni vakalesu yalo. Au tukuna vei iratou, vinaka me da rogoca, rogoca tiko qase levu, e. Ke keitou qarava matua, o nodra tabusoli sa wase oti. Sa dua oti na zone o Navo, sa dua tale na nodra tabu, ko lako Lavusa. Dodonu, baleta niu vakavuli vei qase levu, o na vanua dau mo lako yani kina, o taura na population. O sa qai tara ga na 10% ni population ya. O Lavusa, o Navo, e sa sivi tiko 5000. Kena ibalebale sa sara ga ni dredre, 500, 500. Emeni, e? Ia na gauna qo, ka ni rarawa dina. Emeni. Ono na wase pisada, yara kasakasa. E rua rau sa mai yali e dua na gauna balavu, sa ga sega tiko me rau duri, sega ni duri. Ni keitou sa veitalanoa na veisiko, sa matata. Au vakatovolea ga dua na gauna, so na tei dua me keirau cawiri ga, me keirau lai raica dua na, au qai raica na ivukivuki e caka vei au, sega ni kila baleta niu ex officer beka. Sa lai vakasaga tale mai qo dua tale na italatala. Qai bese ni lako mai o talatala, au sa toboka rawa dua na ka e leqa. Keirau lai cacawiriwiri. A vinaka ga ni four wheel drive. Sega tu mada ga ni kila o koya na vanua keirau lako tiko kina. Keimami da tukuna tiko da veisiko, qarava matua ni vakavuli apositolo, na cakacakataki e sega. Wili kina o koya vosa tiko. Emeni, e? Winning souls to Jesus at any cost. O kaya tiko mai cake, butubutu i matanikatuba. Ni o sa butubutu ni matanikatuba, e kila ga na ka iko na cakava ni o sa butuka ni dua na ibutubutu, e. O via solota sara ga i ke na duka kece me biuti iko i ke, o qai lako iko. Kena ibalebale iko na mai drakusi. Emeni, e? Ia na levu ni noda logologo vinaka. Baleta sa toso ni soqosoqo lotu. Emeni. Sa da nanuma sa dua na ka, sa da sega ni vinakata me da ibutubutu. Sa da via, ke vinaka sara me da sa da cushion, me da logologo vinaka. Emeni, e? Qarava, da qarava matua mata ni vakavuli apositolo. Baleta au a veiwasei kina, au noqu tukuni yalo, au mai via tinia tiko kina. Sa cava tale me da qai rai kina vakayawa. Sa levu na ka da rogoca baleta na toso ni soqosoqo lotu. Au qai veiboli tiko kina, baleti rau ko na latest ko rogoca o yau. Au kaya tiko me baleta na yaca ni talatala Rayawa, yaca Rayawa, baleta ni o koya au kila ni a ovisa, qai lai vuli turaga ni valu. Cadet, turaga ni valu sara. Sa qai lai vuli loya, me lai yacova sara na director prosecution. Director public prosecution. Kena ibalebale, veiliutaki, kei na ka vakalawa, na qavokavoka sa tiko vinaka sara. Kila qai lai vuli tale ga na vuli talatala Wainadoi, me talatala ni soqosoqo lotu tiko kina. Me qai tukuna o koya, me kidava rawa o koya, mai tuba, na anointing tiko na veiliutaki ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Kena ikarua ko tatavu tiko qase levu. Sa biubiu mai na Mai TV, me sa lai duri na politiki. Emeni, e? Aliki Bia. Ena loma ni nona tukuna tiko o koya baleta na, au kila ni via vakaraitaka tiko o koya na nona profile me vakataki ga vei cakava o Vereniki. Emeni, e? I loma ya qai tukuna kina o koya na ka me vulica e loma ni Mai TV ena bula ni veiliutaki nei Radini qase levu. Kena ibalebale meda rai tale i vei? Sa raica mai e rua i tuba. E dua e director public prosecution turaga ni valu. E dua ena buturara ni television sa tiko vinaka sara. Me rau qai rai mai vaya. E cava tou qai raica kina dua na tiko i loma? Emeni qase levu. Talatala qase Sunia. Emeni. Praise the Lord, e? Dua na ulutaga koya kena ikarua oqo vaka au vei au mada ga na noqu rai mada vakaveiqaravi, dua na ka na level ni disloyal tu qo. Emeni, e? Ia niu raica lesu na noqu bula ni veiqaravi, e dua na ka au dau guta kina meu tovolea meu loyal tiko na se meu connect tiko na bula ni veiliutaki. Na noqu dau vakananuma se au sega vakadua ni dau yali mai vei au na ka sa cakava na Kalou ki na noqu bula. Vaka e dua na itakele levu niu biuta tiko ki na mata ni yaloqu. Ena vuku ni nodrau veiliutaki, na vuku ni nodrau veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu. Au mai vakila kina na vinaka. Hallelujah. Ka levu na gauna au dau sega ni honataka na ka e rau biuta mai. Ia au dau tovolea tu ena mata ni yaloqu meu cakava tiko na ka e rau biuta tiko mai. Vei au dua na ka au vakavinavinakataka na bula ni veiqaravi ko na in-house Bible study ko yaco tiko qo. Ni caka sara tu ga ena noqu vale, na noqu conference room se na neitou rumu ni bose na vanua ni cakacaka. Au sa dau qai guta tu me na dau caka tiko ena veigauna kece, baleta ya na ka rau biuta tiko mai na veiliutaki. Sa dina. Tiko mada ga na zone. Emeni, e? Vei iratou e vale ni cakacaka, ratou na kila tiko, au dau tovolea tu ena veigauna kece meu dau vakarautaka na vakasigalevu na gauna kece ena vakayacori kina na Bible study mai na loma ni dua ki na rua na veisiga Tusiti. Au kila se qai vakarua beka ga na gauna e tekivu kina au mistaka. Sa mistaka sara ga sa na noqu schedule vale ni cakacaka. Au kila dou tiko mai Nausori, dou caka vuli tiko kina ena loma ni kabani. Ia au guta ga me caka. Baleta niu vakabauta tiko na ka ya e rau vinakata tiko na bula ni veiliutaki. Kau sa kaya oti, sa sega ni rawa sara ga vei au meu guilecava na ka lelevu e cakava na Kalou ki na noqu bula. Baleta e dabe tu ga o dua na tamata e ivako beka. Au dau kaya vakalevu na vanua, au sega mada ga ni kila na cava na lululu. Au tamata stubborn. Na vanua au lako mai kina, na isususu au lako curuma mai, gone taudua ena loma ni vuvale. Na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula loma ni vuvale, sa dredre vei au meu guilecava. Kau na tovolea tu ga na veigauna meu align-taki au tiko na nodrau bula na veiliutaki. Hallelujah. Vei au ya e dua, dua tale, na gauna kece au na dau masu kina, meu na dau nanuma na nodrau bula. Meu vakatusa tiko na vinaka ki na nodrau bula. Sega wale ga au dau qarauna na vosa kece e lutu mai na gusuqu, se na veitalanoa e loma ni noqu vuvale, me kakua ni dua na mala ni vosa ya e dusi kina se butuki sobu kina na bula vakaveiliutaki. Amen. Praise the Lord, e? Kau vakabauta ni na bolea na bula, bula ni veiliutaki, bula ni veiqaravi, na level cava iko tiko kina loma ni soqosoqo lotu. Daru sa mai experience-taka na vinaka ni qaravi Kalou. Sa noqu itatau ga, kakua ni ko guilecava na nona veikacivi na Kalou ki na nodrau bula na veiliutaki. Ko e mai yaco kina vei kedaru na vinaka vakavuvale, yaco kina na vinaka na bula vakaveiwatini, yaco kina na vinaka na nomu bula vakacakacaka, yaco kina na vinaka nodra bula na isolisoli. Hallelujah. Praise the Lord. Vinaka vakalevu talega Sunia. Au kila e tekivu matata mai vei keda na veitalanoa nikua, e. Vei keda na italatala qase. Vakaraitaka tiko talatala qase se dua oqo, e. Saga sara ga me caka na ka e tukuni yani, e. Ko e vakabibitaka tiko na veisiko, raici ira vavakoso. E vakabibitaka tiko o koya. Me vakataka na ka au dau biuta tu mai, soli tax, na organise-taki nodra program o ira na youth, masumasu beka. Biuta mai o talatala qase Sunia e rua. Tukuna o koya, na nona dau vakananuma ga na ka levu sa cakava na Kalou, nona tiko na soqosoqo lotu qo. Ya e dua na ka e vakavuna me connect tiko kina o koya. Tukuna o koya, levu na ka e vakacalakataka. Ia o koya oqo vaka e dau remind-taki koya tiko. So era dau biubiu na NCF, se ra vaka era beca beka na veiliutaki. Era sa guilecava na ka vinaka e cakava na Kalou. Au pick-taka rawa na ka e tukuna tiko o koya. Kei na kena ikarua, tukuna tiko o koya na nona dau tovolea tu mada ga na gauna e masu kina. Au kila e tiko na lesoni ya, ena seven, cava qo? Seven signs of connecting to your leaders. Mention their name when you pray. O koya e cavuta wale ga ia, e tiko na loma ni lesoni ya. Kevaka o vinakata mo connect tiko, a tukuna mai o talatala qase ya, Acts 2:42, dua na main chunk levu sara ga. Saga sara ga mo cakava, ke sega ni caka vakavinaka, saga mada ga me bau tekivu. Ke dua tukuna tiko o talatala qase Sunia. Me veivuke vei keda leaders training ena veimoniti vaka oqo. Rawa ni vakavinakataka na nomu connection to your leadership, to the organization, and to the God that you serve. Au dau biuta vaqo. Loyalty to God, loyalty to the organization. Automatically ga na nomu na loyal ki na leader. Sega ni rawa ni ko kaya ko loyal tiko ki na leader, iko sega ni loyal ki na organization se loyal ki na Kalou. Ko e solia vei keda. Vakavinavinaka tiko vei talatala qase Sunia, talatala qase Isei, sa na dewa sara yani vei talatala qase Simi ena bogi ni siga nikua. Praise the Lord. Au kila ni dua na lesoni sa veituberi oti kina o qase levu na seven simple ways of connecting to the leadership, e? Se spirit of the ministry. Au vakavinavinaka vakalevu vei talatala qase Sunia, na vanua sara ga a tiko kina na noqu vakasama ya. Baleta au kila na noqu bula, e. Au tukuni yalo mai Ba, au qai tukuna e levu vei kemuni sa qai rogoca vakadua na yasa ni noqu bula kadua. Kemuni qai mai raica ga na yasa ni noqu bula niu sa mai lotu. Ia ni se bera na lotu, au tamata vaivalavala toka, e. Au kaya vakalevu, au kalasi va au sa tu i mata i turaga lewa. Na gauna au vuli torocake kina, na ka kece ga au cakava e basu na valenikuro, au mix uburu i loma ni neitou rumu, liutaka e dua na matalawalawa ni vakatevoro, lako vei daurairai. Lai yaco sara na gauna au lai cakacaka kina, sa lai yaco e dua na vakatagedegede meu sa kauta tani na bula ni radini. Au qai dau raici iratou na gone na gauna oqo, au qai dau vakasamataka lesu ke sa ratou a susu liga e dua na luvequ. E a na ka e dau biligi au tu ga na veigauna kece. Se mani vakacava na dredre, na tavutu kei na tao, meu raica baleta na gauna mai lewena kina na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, na noqu susu liga e dua e mai vakataucokotaki vei rau na bula ni veiliutaki ena yakavi nikua. Koya, kevaka kemuni dau levu beka e vakatataro, e levu e sa na lai kaya, soli maka, se e levu beka sa na lai tukuna tabetabe, o yau ga au kila noqu bula kei na veika au lako curuma mai. Hallelujah. Au vakavinavinakataka, i qo au sa qai dau mai introduce taki niu sa tiko mai valagi. Ia na sega vakadua ni na kauta tani vei au na noqu na saga meu na connect tiko ga vei rau na veiliutaki. Me vaka sara ga au a tu ga i Viti. But e levu era kaya, iko vaka ga o travel tiko ga mai Lautoka ga i Suva. Na noqu lako tiko mai Amerika. I ke i Suva na nomu vodovodo na via 15 ki na 20 na dola. One way, lesu mai na via 30. Ke vakasamataka Amerika, mo lako mai mo lesu tale, ena va tiko na 1700. Io, ya e sega ni dua na ka vei au. Baleta au wasea tiko vei rua na italatala qase nikua. Na noqu cakacaka mada ga, na gauna au a cakacaka tu kina Sekalua Voli, e sega sara ga ni vakataotaki au. Au qai talanoataka vei rau na gauna ra nakinaki kina na qase levu me ra lako i Savusavu, me ra lai soli ka ni veivuke. Ra biubiu tiko na 6 na mataka lailai, ra yadra na 4. O yau meu qai suka na 8, au attach tiko vei iratou na joint operation mai Suva. O yau meu qai suka na 8. Ia au sasagataka me qai 4 na kaloko, au sa tukuna vei noqu reliever me qai lako mai na 8. Sa na lala toka na dela ni teveli. O iko qai mai tekivu ga na 8, o yau meu sa biubiu tale ga na 4. Me qai vodo na waqavuka, o yau sa vodo tale ga. Ia na kena siga tarava au mai yadra siga tekivu na 8. Au qai lako meu lai takeover, au sa takeover na 11. Au qai kaya tiko kina, noqu cakacaka e sega ni vakatao. Au challenge taki na vanua ni noqu cakacaka. Au tukuni vei au, o cei mo digitaka, nomu turaga ni ovisa se nomu talatala? Au qai kaya, turaga ni ovisa o rawa ni vosa kina, na talatala o iko na sega ni lewa. Qori na ka au na vakatulewataka. Sa lai yaco na vakatagedegede ya. Io nikua, keu na raici tiko, e dua oqo na ka meu na saga tiko, meu na tokona na nodrau bula ni veiqaravi. E dua na example levu na noqu mai tiko oqo, macawa dua. Au tukuni yalotaka, sega ni sucu nei makubuqu na Siga Vakarauwai. Na yaca ni Aunty Frances. Au sobu sara tu ga mai na kena mataka lailai. Baleta ni a sega ni schedule tiko na national event na nodratou mai tiko i Nadi na macawa sa oti. Keitou sa veitalanoa, o yau mo lako, mo mai tiko na siga ni sucu, qai macawa oqo, mo qai veitokoni na veivakalotutaki mai Ba. Io, qai mai veisau na macawa sa oti me ratou mai tiko kina. Io, au na noqu sobu ga mai Nadi, guileca na siga ni sucu, au sa mai tu ga i Nadi me yacova sara ga na bogi. Oti na siga ni sucu na kena qaravi na siga ni sucu. Au via kaya tiko ya na bibi ni noqu, me dau vakananumi au wale ga na noqu dau tukuni yalotaka na ka lelevu kei na ka vakaloloma. A yaco vei au na dua na gauna, qai mai veivakabulai na Kalou ena noqu mai lewena na soqosoqo lotu ena yakavi nikua. E? Qai dua vei ira na vitu ya, dua vei ira na vitu, try to assist your leader. Au na tukuni yalotaka oqo na loma ni dua na macawa oqo, na noqu saga meu assist-taka. Au sega vakadua ni dua na ka au vakatara me sauma o qase levu na loma ni dua na macawa. Tekivu ga mai na waiwai me yaco na nona volivoli kece, na ka e via volia. Me baleti koya, au sega niu kaya oqo niu via tabetabe, sega niu kaya. E sa sega ga ni rawa ni sauma lesu na nona vakayaco ka na Kalou ki na noqu vuvale. Io. Sa mai talatala qase tu qo Desmond. Sa veiqaravi tu ena HQ. E? Sa mai vakawati o Linda vata kei Emma. E? Ratou New Methodist kece. Io, ratou HQ staff kece. E? Koya gone duadua o Robert, e cakacaka na Mai TV, e HQ staff tale ga. E? Kena ibalebale, ke au na vinakata me vuavuai o ratou na luvedratou na makubuqu, au na cakava toka ga na cakacaka ga qo. E? Au na cakava. E dua na ka na ivakadei tu ni noqu bula. Koya au via wasea tiko vei keda na italatala qase. E mada ga e jiji na lomaqu. Au lako yani na matanibogi, sega ni dua na italatala qase e dabe toka na tent. Au qai vaqarai ira wavoki. Vei na talatala qase mai dabe. E so era vakairuirui tu ga. E? E so era rai tu ga mai, karua ni bogi. E so katolu. E levu vei keda e yali sara ga mai na loma ni tolu na siga. E? Kena ibalebale, au na via challenge taki keda. Vei kemudou na vakarorogo mai valagi, e? E rawa ni o tiko mai valagi tu, au na waraka me lako mai o qase levu, tovolea mada ga, biubiu mai valagi, lako mai. E? Levu vei keda da kaya ni da sa cakacaka, sa levu na ilavo. E? Ia levu na gauna da tukuni yalo ni Kalou ga e vakavuna na cakacaka da cakacaka tiko kina. E levu vei keda sa dredre sara ga mo biuta mada ga livi mai tokona na qase levu. Ena loma ni dua na yabaki taucoko. E? Io, oya na ka au na via wasea vei keda mo bolei keda kina nikua. E? Au na saga tu ga na veigauna kece mo vukea na nodra bula, nodra bula vakaveiwatini, kei na bula ni veivuvale vakaveiliutaki ena bogi nikua, qase levu. Vinaka vakalevu tale qase Simi. Au tolo tale ga na gauna vinaka qo mo vakavinavinakataka na nomu mai veivuke tiko. Aleluya. O yau na draiva, ke vakacava tu noqu via moce, niu sa dabe ga, sa koya sara ga. Au na draiva i Suva, au na draiva wavoki i Viti Levu. Se tekivu na misani ke, sega ni dua na veisau, na isulu ga au dara yani ke, au na lai vunau beka i vei Rakiraki, ni oti Rakiraki, 11 se 10, draiva lesu mai 3 na aua. Na suasua na lako tu ga, kevaka e dau qiri mai vakauasivi ke qiri mai o Serevi, gunu wai na timi ni Viti, e rawa ni lako ena yasana ya, se lako yasana qo, me 5 na kaloko me keitou sa tiko i Suva, sa vakavica vata. Ke bale na noqu qaravi tavi, e sega ni kauta laivi e dua e tu e yasaqu se sega. O ratou na mission na gauna e caka kina veivakalotutaki, au na tu vata ga kei ratou. Kevaka e dau kaukauwa na ivunau, au dau kila ni so na gauna rawa beka ni keitou lauviri se keitou buturaki. Qo sa lelevu o ratou na cauravou, lelevu. Qo e rawa ni talaca e dua tikina i wai. Ia na gauna se lewe lailai. Ia, au raica tiko na nona veitokoni na Kalou, baleta ga ni donu tiko na noda, na kaci e kacivi keda kina na Kalou, e. Ni dua e lako mai me tokoni au, kila, give me time to read the Bible, give me time to, meu biuta sobu mada ga na cava, na idabedabe meu rawa ni dabe. Taura mada, kevaka au lako i masumasu na mataka, au tukuna, dou lai sota yani i Black Rock. Ia, ia levu na gauna au lako, au curu mai tuba, noqu tiko mada ga i ke, au curu mai tuba, o ratou sa tiko. So na gauna au sa tukuna, au sa na draiva ga yani, dou qai lai draiva lesu mai. The little things that they help me, e. Ia, o yau na cakacaka, na noqu redi ni cakacaka. Keirau lako vata mai na dua na tikina, na dua na vuravura ni veiqaravi, o iko mo cakacakataki iko, e. Na cakacaka e vaka e energize taki iko. E sega ni rawa ni ko idle wale tu ga. Ke bale keda totolo yani o ko lai draiva se bera yani, gauna ga ni biubiu, ena biubiu ga. Au vakavinavinakataki nomuni bula, talatala Simi, na nomu mai dua na macawa, e, up and down tiko, tiko mai Ba, masumasu i Black Rock. Amen, e? Rawa ni taura rawa na lako mai, lako lesu. Mai vica na lako tiko na veikorokoro ena talanoa session. Ia ni oti na talanoa session ya na lai caka na veisau, oti na veisau qai lako tale na, lako i Gujarati, lai dua tale vunau, oti i Gujarati, dua tale na talanoa session, oti ya qai vunau na bogi. E? Na ka kece vaya, kevaka e dua e tiko se sega, e dua e veivuke se sega, au sa matau tu ga, au na toso ga. Ia ni dua e mai veivuke, au sa dau vakavinavinaka kina vakalevu. Vinaka vakalevu talatala Siti. E gauna kece au dau qiri mai kina, meu kerea na lako cake i vei qo i Black Rock. Sega vakadua ni dau cala nomu dau duri tu i kea na mataka lailai, e. E veivakauqeti ga na noqu bula. Na gauna au tekivu kina, sega ni dua meu raica, se dua meu tataba kina, e. Sa matau ga na tekivu na vanua oqo, lako yani. Nikua keda sa mai dabe tu vakaitalatala qase, le vica sara ga toka i ke, e. Ia au a diva na gauna au duri mai kina, me a lelevu na italatala qase era duri e yasaqu. Sega. Levu keimami lako vata tu ga, oti ga ra vakanadaku, e levu sa seni tiko tale qo. Praise the Lord, e. Na ka ka ra tekivuna, sa qai lako mai eso, sa qai mai, kila na Kalou e kila tu na yalo kece ga. Vakavinavinaka. Dua qo, talatala qase Tuai, dabe toka qo. O koya e ucu i ke, e vakawati sara ga i ke. Vanua sara ga au dabe toka kina qo, erau vakawati kina vata kei Tauri. Ike. Ke bale koya youth mai qase ni lotu, mai kauta dua na tekivu mai Nadi, e tolu na matavuvale, qai lai buroro Nadi. O Nadi buroro totolo duadua. Sa buroro Nadi, sa voleka ni va, lima, ono na zone. Keitou i ke se dua toka ga, se o Namaka toka ga, Namaka. Ni bera ni qai mai veisau mo Namaka vata kei Votualevu. Praise the Lord. Au via kaya tiko ga, na noda veivuke, na noda veitokoni, noda masu tu mada ga mai. Ke ko sega ni rawa mada ga ni veivuke mai, na nomu masu ena veimataka me mention-taki. Au kila e dua na lesoni tiko i ke, mention their name when you pray. Ia. Ia sa tautauvata sara ga, iko mai tuke, o mai tubera tiko na noqu bag. Praise the Lord. Kena iotioti ga vei Talaqasi Tuwai ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Vakavinavinakataka vakalevu na karua ni ulutaga oqo ena nodratou veiwasei na noqu itokani. Sa vakavinavinakataka tale ga na Kalou na bogi ni siga vinaka nikua, kila vinaka tu na noqu bula. Au sega tale ni tamata rawarawa beka, se au tamata vinaka soti. I'm not perfect. Ena bogi ni siga vinaka nikua, so tale ga na gauna dau tiko na disloyal. Tamani disloyal lelevu. Au vakavinavinakataka na Kalou ni da dau kere veivosoti. Dau ciqomi keda, da vakatusai keda, da admit-taka na noda cala ena veigauna eso. Vakavinavinakataka na bogi ni siga vinaka nikua na loma ni na zone au veiqaravi kina. Dina sa mai wase rua tale. Au sasagataka tiko na gauna oqo me duri tale dua na zone, me rawa ni lesu ga mai ki na origin Nadi Town ena bogi ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nodratou bula na veiliutaki na loma ni tolu na worship center ena bogi ni siga vinaka nikua. Vica na ka au dau vatonaka vakalevu ena vuku ni ulutaga, na karua ni ulutaga na bogi ni siga vinaka nikua, sa i koya na communication, na veitalanoa, e. Praise the Lord. Oqo e dua na ka e leqa vakalevu. Au kila na bogi au vosa tiko vei iratou na noqu italatala sara ga na bogi. Au vakabibitaka tiko na communication. Au vaqo, de rairai tiko beka e ca tiko na yalodatou. E sega ni connect tiko na yalodatou, tou sega ni veitalanoa vinaka tiko kina, mai vaka tiko kina qo. E vaka tou suka tiko kina vakalai muri ena bogi ni siga vinaka nikua. Au vatonaka tiko kina, dau vatonaka vakalevu na bula ni communication, na veitalanoa vei iratou na radini. Dau kaya vakalevu na radini, qase levu, dola ni dua na katuba. Na baleta na Kalou oqo e sega ni raica o koya na ka e tautuba, e raica o koya sara ga na mata ni yalomu. What are your motives? Na nomu motives kei na ka o vakananuma to connect to the spirit of the ministry. Dua oqo na nomu masulaki rau tiko na veiliutaki ena bogi ni siga vinaka nikua. So na gauna au vakataki au admit-taka ya dau guilecava vakalailai. Emeni. Qo baleta ga na nodrau bula na veiliutaki. Sega tale ni dua na ka. Rau mai officiate-taka na nona rai tu mai na Kalou, qai tawa tu na lawa ni mata ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou ena bogi ni siga vinaka nikua. Na area of operation sega ni rawarawa toka. Keitou sa veiqaravi tiko yani qo i cake. Dua ga na ka au vatonaka tiko ya. Na communication ga, na nomu motive, kei na dua na tikina au dau wasea vakalevu vei iratou na lewe ni zone. Vei keirau mada ga vakaveiwatini na the power of agreement. Na bula ni duavata tiko mai na loma ni dua na matavuvale. Ena bogi ni siga vinaka nikua, dau kaya vakalevu keirau tu veiyawaki. But the power of agreement, na priority, na ka ni Kalou me dua, e liu tiko ga na ka ni Kalou. Keitou rawa ni sega ni kana i vale. Emeni. So na gauna e lala sara ga na fridge. Praise the Lord, e? Na ka kece. Na ka kece e vakatabakidua sara ga na ka ni Kalou. E rawa sara ni tukuni masu vakaukauwa, lolo vakaukauwa, na Kalou me veivakarautaki. Tou raica mada na Kalou me vakayaco ka, tou cakava mada na ka e vinakata na Kalou. Baleta na Kalou ena qai tadolava na katuba ena bogi ni siga vinaka nikua. Au vakamasuti keda na bula ni veiwatini ena bogi ni siga vinaka nikua. Kevaka e tiko na disagreement, sega tiko beka ni toso, yavavala na yalo ni Kalou ena loma ni zone. Se me ni rau sa dau vatonaka tiko mai vakalevu na power of agreement, e leqa tiko. E dredre tiko beka ni toso na Kalou, toso na Yalo Tabu ni Kalou, baleta na veiliutaki mai cake e sega ni duavata tiko. Ena bogi ni siga vinaka nikua, keirau sa duavata tiko na bula ni veiliutaki. Qase levu, radini qase levu. Me yacova tu mai nikua, 20 na yabaki. Emeni. Au sarava i mataqu. Emeni, e? E sega ni tu vakadua na, baleta na nodrau power of agreement. Koya e vaka tu kina oqo na soqosoqo lotu. E toso tu ga mai, e toso tu ga mai, e toso tu ga. Au se raica tiko ga oqo, e se toso tiko, ena toso tale dua na level. But of the power of the agreement. Au sega ni kila na vanua cava ena qai oti kina na power of agreement ya. Praise the Lord. Ena bogi ni siga vinaka nikua. Na ka au mai sarava, na ka au raica tale ga na ka e cakava na Kalou ki na noqu bula, noqu matavuvale. Sega ni rawarawa toka na vanua au susugi mai kina, loma ni koro, loma ni vanua, yavusa. Ia era sa tekivu raica ga na ka e cakava tiko na Kalou. Ena bogi ni siga vinaka nikua. Levu tale ga na gauna au sega ni dau, au dau guilecava. Au dau guilecava, sa qai dau remind-taki au tiko na Yalo Tabu tale ga na ka ratou vosa kina noqu itokani nikua. Na ka levu sa cakava na Kalou ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Sereki na noqu bula ni matavuvale. Bogi ni siga vinaka nikua, mai na veivesuki levu. Praise the Lord. Amen. Nanuma na lewe ni koro, se na lewe ni mataqali, se na lewe ni yavusa, niu na lesu tale. Au vaqo, over my dead body. Hallelujah. Ko qo na tinia ga na mate. Ko na toso tu qo, sa na toso tu ga. Rawa ni caca qeraqera tale ga na tamata, i mataqu mawi, matau, yasaqu mawi. Loma ni koro, na vanua area of operation. Ko e toso tu qo, na qai roqota ga na ligana, na qai rawa ni kaya mai na ka ni via kaya. Ena bogi ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko kina na Kalou. Bogi ni siga vinaka nikua na ivakavuvuli. Au dau kaya vakalevu vei ira na lewe ni zone. O yau qasenivuli mai na secondary school. Au qasenivuli ni vuli pailate. Emeni. Kena ibalebale na vuli kece na veisiga Moniti, au na sega ni dau calata vakadua. Praise the Lord. Au vaqo au dau veivakavulici. Keu sa dabe ke meu vakavulici tale, me vei rau na veiliutaki, kena ibalebale e vakaraitaka tiko na noqu yalo, na noqu vakarorogo kei na noqu talairawarawa. My humbleness. Kena ibalebale au kauti au sobu tale mai. Keu sa yacova sara na vula, au na lesu sobu tale mai vuravura. Meu vakarorogo ga na nodrau vakavuli. Baleta o rau ga qo rau vakavuna tiko na noqu duri tiko vaqo. Emeni. Ena bogi ni siga vinaka nikua, na ivakavuvuli, veidusimaki, veituliraki, veivakadodonutaki. Ena bogi ni siga vinaka nikua, au dau kaya vakalevu kevaka, emeni, e? Ke ko raica tiko ni tavere tiko se sini dodo vinaka tiko na nomu veiqaravi. Raica ga, ke o, levu beka na gauna o sini vakarorogo tiko na ka rau kaya tiko na veiliutaki. Vakarorogo batoro. Mai sa rawa ni vakarorogo ko e dau veivakavulici. Tamani a motoka i vuravura i macawa. Emeni. Me mo qai tamu rawa ni vakarorogo ke mabale. O iko ga e yalo, e veve koto me yalo. Tamata vakavulici, tamata vakarorogo. Ena bogi ni siga vinaka nikua. So, vakavinavinakataki kina na Kalou na ulutaga bibi, na ikarua ni ulutaga. Au kila e bolei keda tiko na Kalou levu na Yalo Tabu na bogi ni siga vinaka nikua. Vakabibi me vei rau na veiliutaki. Ni rau sa mai kacivi vakaliuliu ni ministry qo, sa lumuti rau kina na Kalou ke mabale. Na ka kece e lutu mai vei rau, na ka kece sara ga e biuta na Kalou me rawa ni vinaka kina na noda veiqaravi se na noda veiliutaki ena veizone eda veiqaravi kina. Kau vakanuinui kina, au bolea tiko kina na bula ni talatala qase, radini talatala qase ena bogi ni siga vinaka nikua. Vinaka na yaloda, da duavata vakalevu, baleta kevaka e sega ni rawa ni duavata, na sega ni rawa ni dua na ka e vakayaco ka kina na Kalou. Da yalovinaka tiko. Da dau masulaki rau tiko na veiliutaki. Baleta na bula ni duavata au se sarava mai na 20 na yabaki sa oti. Emeni. In fact, na neirau anniversary tale ga mai ka20 tale ga ni yabaki. Ena loma ni yabaki nikua. Au vakavinavinakataki kina na Turaga. Keirau sa veitalanoa tiko, keirau sa qai, e dua na ka tale ga kedaru dodonu me daru celebrate-taka. Ia na nodaru anniversary tale ga 20 na yabaki. Praise the Lord, e? Kau vakavinavinakataki tiko na Kalou, na veiliutaki, na veituberi ni yalona na Yalo Tabu. E rawa kina na niu dabe ena bogi ni siga vinaka nikua, meu mai wasea vakalekaleka. Ena bogi ni siga vinaka nikua, meu tinia wale ga e kaya ko Jisu, kevaka ko sa via muri au, kakua ni muria na lomamu. Colata ga na nomu kauveilatai ka muri au. Baleta na bogi ni siga vinaka nikua, da kakua ni murimuri lomada. Dui colata ga na nona kauveilatai. Cakava sara ga na ka e vinakata na Kalou mo cakava, according to the leadership that are sitting. Kaya tiko ga mai o Talaqase Sei, ka sara ga o rogoca me cakacaka. Vakabibitaki tiko ko na ka me baleta na vision kei na mission statement. Vakatonakata tu mai o koya. Ka me caka, ka e tukuni tiko yani me caka. E a na sign ni nomu loyalty. Tukuna tiko mai o Talaqase Sonia, e levu na ka e wasea tiko mai. Dua na ka bibi tukuna tiko o koya. Remember what the great thing that God already done. Ena kauti iko tiko mo loyal tiko ki na veiliutaki, ki na vanua e veikacivi tiko kina na Kalou. Remember, remember the great things. Healing beka, miracles, signs and wonders. E so na ka lelevu sa cakava na Kalou. Nomu bula, nomu matavuvale. Me rawa ni vukei tiko kina nomu lako vakadodonu, dina tiko ki na itavi o sa kacivi kina. Wasea o Talaqase Simi, dou vukea vakalevu na veiliutaki. Gaunisala cava o rawa ni veivuke kina? Nomu tiko, nomu mai dabe, nomu qiri mai, nomu reply mada ga yani ki na so na message dau lako tu yani. Oh, praise the Lord, amen. Receive it in Jesus' name. Ke bale na nomu veivuke. Veivuke vakayago, veivuke vakamasu, veivuke na nomu tiko. Na juice, so na gauna juice. Se so era lako yani, era repe yani, au sega ni lako yani. Ia era lako yani eso, wili kina o ira mission. Era lako tiko yani, era lako tiko yani, na yaloqu ra kauta tiko yani. Ni ra veisiko tiko yani, era lai items ena zone o tiko kina. Veivakalotutaki. Qai nanuma tiko, nodra lako tiko yani, au talairia tiko yani. Sa na sega ni action song tale o EM Ops. Sa na sega ni action song tale o Emma, se o talatala qase Sofia tiko sa mai Jamani. Sa oti na nodratou gauna ni action song. Sa dua na generation vou sa ra lako mai qo. Sa ra ligadratou yani. Baleta cava? E a na ka e a vakatonaki tiko na valenilotu qo, na gauna se qai tekivu kina. Sa oti na gauna ni tou bilibara. Lai kau mai na nuku, na qele mai sa na dua, keitou mai cava. Sa oti. Keda sa lelevu. Sa na raica tale o qase levu mai bilibara tiko, soli action song tiko. Sa oti. Ke bale sa lesia na Kalou, me daru liga, me daru yava. Na vanua cava daru tiko kina, e? Ni ko veivuke tiko nomu zone. O iko veivuke tiko na NCF. Ni ko cakava tiko na ka e nomu zone, iko cakava tiko na ka ni NCF. Ya na ka me da nanuma tiko. Qai tukuna tiko mai o Talaqase Tuwai, na communication na yaloda me vinaka, e? Noda veikilaitaka. Qo e dua na ka bibi. Ke bale mo vakarorogo vakalevu ki na nodatou program. E sa SP, ASP. Wili tale ga kina se o pastor. PS, ASP, se o SP. Qo e dua na ka mo kua ni calata. Vakauasivi na Monday training, dua. Bible study, Power in the Word, rua. Dua tale qo na so na conference e dau caka. Kena vo sa veivakalotutaki ga, vunau. Ko na program na Moniti vaqo, we one step out of the church environment, qai deal-taki na veiliutaki. Ke bale na Moniti, qo e dua na ka mo kua ni calata. Dua tale ga na ka mo cakava. O sa sega ni calata, ia mo cakava. Ko na raica ena vuavuai na nomu veiqaravi. Levu tale na ka eratou tukuna veivuke na noda tiko ena bogi ni siga nidai. E va mada ga na ka au tomika mai. Kau vakavinavinaka ki na nodratou bula. Vakasoso mada ga vakalevu vua na Turaga. Na nodratou mai vukea na bogi nikua. Mataka keitou sa gole tale yani Suva. Ke bale qai vaqo na macawa tu mai. Back into our HQ ena normal teaching. Vakayagataki na screen. Ia qo e caka vakatalanoa session, and I believe in such a way very powerful to you. Rua na ka e mai tukuni nikua me baleta na mixing politics and the kingdom. Vata kei na signs of loyalty. Se cava o rawa ni cakava mo veivuke kina ena loyalty ni soqosoqo lotu. Haleluya. Dua ga vei keda na noda masu. Jiova na neimami Kalou, keimami mai tini tiko ena delana cecere ni veivakatavulici ena Living Hope, na vanua ka kemuni kila, kemuni vakarautaka. Ena qele vakasaunaka, kemuni vakarautaka tale ga na qele. Emeni. Keimami sa vakavinavinaka kina ki vei kemuni ena veivatonaki kei na vosa ni Kalou kei na veiwasei e mai vakayacori tiko ena siga nikua. O ira nomudou, o ratou na nomuni tamata eratou veiliutaki ena veizone, eratou mai vakaitavi tiko ena bogi ni siga nidai. Vata kei ira era vakarorogo mai, era sema mai, Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami varau vakasuka na nomuni serau. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na veika lelevu ko ni sa cakava tiko kei na isoqosoqo lotu. Katuba ko ni dodolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Veivakarautaki ko ni veivakarautaki kina, sega ni dua na tamata ena tarova. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na kena tubu me lelevu na isoqosoqo lotu ko ni vinakata. Impact-taka na neimami vanua, vakauasivi na bula ni tamata yadudua. Dokai, rokovi kina na yacamuni. Keimami vakavinavinaka ena bogi ni siga nidai. Masu, yacamuni Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou, loloma i Jisu Karisito, dau ni veituberi na Yalomuni na Yalo Tabu. Neimami vata ena bogi ni siga nidai. Kei ira era sema tiko mai, ira na qai lai rogoca vakamalua. Dokai, rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Dua ga na dua, laveta mai na ligamu, dua vata kei keimami ena Living Hope ena bogi ni siga nikua. Dua, rua, tolu. Holy Spirit, we thank you in Jesus' name. Jesus is Lord. To God be the glory forever and ever. Amen. From Living Hope Church to you, God bless you. Have a wonderful, blessed Monday evening in Jesus' name. Sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli o ni sema tiko mai na yakavi talei ni siga vinaka nidai. Mai na yasana 14 ni noda vanua lomani ko Viti, mai na veitikina, mai na veikorokoro yadudua kece sara, mai loma ni vanua ko Juba ni baravi. 300 vakacaca na yanuyanu sa veikidavaki vakabula saka tiko yani ki na veidela ni yavu tabu cecere. O ni na vakatudaliga ni sema tiko mai na Mai TV ena yakavi talei ni siga nidai. Vakabula saka tiko yani na veitutu, na veitikotiko yadudua kece sara ena yakavi talei ni siga vinaka nidai. Vakabula tale tu ga ni valelevu vua na turaga na Tui Macuata, na turaga na peresitedi ni noda vanua lomani ko Viti. Sir, ni sa bula vinaka. Sa veikidavaki saka tale tu ga yani ki na nomuni bula kei na bula ni matavuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi talei ni siga vinaka nidai. Ena vua na turaga na Prime Minister kei na nomuni matavuvale, vanua ni na rawa ni sarasara tu mai kina se ni sema tu mai kina. Sir, sa veikidavaki tale tu ga yani ena yaca mana, na yaca savasava, na yaca kaukauwa, na yaca i Jisu Ena yakavi tale ni siga edai, cabinet ministers kece sara, o ni na rai ni vakarorogo vakatudaliga tale tu ga ena yakavi nikua se vanua cava ga ni sema tu mai kina. Sa veikidavaki tu ga yani ki na loma ni matanitu, na vei ministry vakayadudua. Vakabula tu ga yani, veikidavaki tu ga yani ena talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi tale ni siga edai. Au taroga vinaka oqo meu vakavinakataka tiko na nodrau bula na director ni Mai TV, Mister Stanley Simpson, vaka tale ga kina na bula ni CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Sa vakavinavinakataki tu na nomudrau bula ena vuku ni soli tiko na vatavata vinaka oqo kei na vatavata vakarautaki me rawa ni keitou mai sema tu yani kina ena siga ni vakavinavinaka ena yakavi tale ni siga edai. Sega tale ni guilecavi mai na gole tu na vakavinavinaka vua na qase levu ni soqosoqo lotu vinaka oqo na New Methodist Christian Fellowship. Ena yakavi nikua keitou taroga vinaka oqo me keitou sa vakabula tale tu ga ena vanua ko ni na sema tale tu ga mai kina ena yakavi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi tale ni siga edai. Kaya tiko na dina ni vosa ni Kalou, volavola tiko o Paula vei ira mai Filipai, o koya oqo sa vakaluveni koya cake kina na Kalou, sa solia kina e dua na yaca me usuvita na veiyaca kece ga e kilai rawa e dua na vuravura oqo, me na tekiduru kina na yaca i Jisu na duru vakadua kece ga, me vakatusa tale ga na yame kece ga na yakavi tale ni siga edai na yaca i Jisu na Gone Turaga o Jisu Karisito, me vakarawarawataki kina na Kalou levu ko Tamada ena yakavi tale ni siga edai. Kei koya ga na keitou duri ena yakavi nikua me keitou mai vakabula tu ga yani, veikidavaki tu ga yani se vanua cava iko sema tu mai kina, mai na loma ni nomu sitting room, mai na loma ni nomu valenikuro beka, se iko sa tiko vakacagicagi voli, dua mai na ruku ni vukau o dabe tu mai kina, o sema tiko mai ena Mai TV platform se na wireless platform na yakavi nidai. Sa vakabula tu ga yani vei kemuni. Dua beka na turaga o na sarasara tiko mai, dua na marama se dua na cauravou se dua na goneyalewa, iko vakatudaliga, o sa sema tiko mai na yakavi nikua, au taura vinaka oqo meu kidavaka tiko nomu bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi nidai. Vei kemuni na sema tiko mai vakayawa, sema tiko mai mai na Facebook ena yakavi nidai, au taura vinaka oqo meu veikidavaki, vakabula tale tu ga yani ena yaca i Jisu ena yakavi tale ni siga vinaka nidai. Kerei meda na cuva sobu mada ena masu. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi nikua. Vakavinavinakataki tu vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki. Dua tale na yakavi talei, yakavi tokatoka keitou mai dabe, keitou mai vakacuva ulu ena nomuni serau savasava na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tuvaka, vinaka levu na siga nikua, vinaka levu na kena draki, vinaka levu na cagi sa liwa. Vakavinavinakataki tu vakalevu Turaga na ka levu ko ni sa cakava na Kalou. Baleta ni kaya na dina ni vosa na Joni 1:3, ni ko ni sa cakava na ka kece ga. Vinaka vakalevu sara Turaga, sega ni dua na ka me caka mo ni sega ni cakava na Kalou. Vakavinavinaka levu Turaga na nomuni loloma na Kalou. Vinaka levu Turaga, sega ni vakaoti rawa na dua na gauna. Vakavinavinakataka tiko vakalevu Turaga na ligamuni e sega ni lekaleka. Io tiko na veivakabulai. Daligamuni e sega ni didivara na Kalou. Mo ni rogoca na neimami taga, neimami masu na Kalou. Ko ni sega vakadua ni sosovu se moce ena dua na gauna. Vinaka vakalevu sara Turaga na isema, ni sema tiko kina mai lagi. Ira nomuni agilosi dau yadra, vakavinavinaka levu Turaga. Era tu yadrava tu na bula ena yakavi nidai. Vinaka levu sara Turaga na yakavi vinaka oqo, na miniti vinaka oqo, na sekodi vinaka oqo, keimami sema tu yani Turaga ena vatavata vinaka oqo na Mai TV. Aleluya. Era rogo tu yani, e sema tu yani vuravura, sema tu yani Viti, ena veikorokoro, na veitikotiko lelevu lalai na Kalou, ena veitikotiko kece sara Turaga, ena loma ni koro Turaga yadudua. Sa masu la na Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga na veika me na mai vakadewataki kei Turaga Jisu, na tuku ni yalo, vaka tale kina nomuni vosa bula na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni na vakarautaka na qele ni yalo era vakarorogo, era vakatudaliga tiko mai na yakavi nidai Turaga, baleta me na takoso mai na vosa Turaga, me bula e dua, me dua e sotavi mai vei kemuni ena yakavi tale ni siga nidai. Turaga, tu saqata na cakacaka ni butobuto. So beka na vakalelewa, na dusi, na yaco tiko na Kalou na maliwa oqo, ena loma beka ni Facebook se na loma ni veivosaki beka na Kalou. Keimami sega ni raica, ko ni kila duadua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veitalanoa vuni, keimami sa vauca na cakacaka ni butobuto kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga na yakavi vinaka oqo, vinaka vakalevu Turaga na vanua oqo. Aleluya. O ni sa vakarautaka tu ni vatavata vinaka oqo na Kalou. Aleluya. Me tukuni vakadodonu ki Viti Turaga, kei na kena kawatamata ni dina e tiko ga vei kemuni. Kemuni na sala. Kaya tiko o Joni, kemuni ga na sala, kemuni ga na vu ni dina, kemuni ga na vu ni bula ena yakavi tale ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Aleluya. Semati tiko na nomuni lesoni ena Joni 8:32. Turaga, ni gauna keimami kila kina na ka dina, ka dina ena veisereki ena yakavi tale ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu vakarautaki ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Vua nomuni tamata mai domomuni ena mai tukuna vakadewa, ravataki nomuni vosa vei ira na vakarorogo, na tudaliga mai na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na vosa ko ni na tala ena siga nidai, na sega ni lesu tale lala. O ni na vakayacora mada na Kalou na ka ko ni sa vakatala kina ena yakavi tale ni siga nidai. Vinaka vakalevu na yakavi nikua. Vinaka levu ni tou bula na veiqaravi ena siga nidai. Vinaka levu na yakavi vinaka oqo. Vinaka levu na Mai TV. Vinaka levu na platform vinaka oqo. Vinaka levu na bula ni qase levu, na bula ni radini qase levu. Na platform vakarautaki na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka levu Turaga na nomuni loloma vuni na Kalou. Na ka ko ni vakayacora na Kalou, sega vakadua ni se bau veisau. Dua na gauna ena yakavi tale ni siga nidai. Vinaka levu Turaga na yakavi nikua. Ni bokoca neimami ivalavala. Ni silisavai keimami ni dra talei Jisu. Keimami cuva na masu, sega tale na nona yaca keitou vakavinavinakataka. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu neimami Turaga. Jisu neimami iVakabula talei dina e dua bau ga. Emeni. Emeni. Haleluya. Vakavinavinaka tu vua na Turaga na yakavi tale ni siga nidai ena vuku ni yakavi nikua kei na mai sagai me vakatetei tale na kosipeli ni tukutuku vinaka i Jisu Karisito na yakavi nikua, na yakavi tiko ni vakavinavinaka. Today is a Thanksgiving afternoon. Vakavinavinakataka tu vua na Turaga ni rawa ni da mai veisemati tale tu na veidua tale iko vakarorogo tu mai na yakavi nikua. Iko se qai sema tu ga mai qo. Iko dolodolo tu beka mai na loma ni nomu sitting room. Se o sa nanamaki tiko na yakavi nidai. Vanua cava ga, sitting room, valenikuro, se tiko beka i tuba, se tiko beka dua mai na loma ni tolili, dua mai na loma ni motoka. Iko sema tiko mai na yakavi nikua, au toro vinaka qo. Ena vuku ni yaca i Jisu sa kidavaki iko tale tu ga yani. Ena yakavi tale ni siga nidai. Ena yaca mana, yaca qaqa, yaca sau, yaca lagilagi, na yaca i Jisu Karisito. Ena yakavi nidai. Au na sega ni taura tiko vakabalavu na gauna, sa na vakarau sureta tiko e dua na noda vulagi. Ena mai vakarau tukuni yalo tiko vei keda ena yakavi nidai. Sureta tiko na bula nei talatala qase Savenaca Turagavou. E cavutu mai o talatala qase mai na koro ko Nagubu, na yasana ko Macuata. E vakawati tiko vei radini talatala qase Sainiana Turagavou. O marama radini e cavutu mai na koro ko Nabukadra, mai na tikina ko Nakorotubu, na yasana tale ga vakaturaga ko Ra. E rua tiko na isolisoli, e cakacaka tiko o talatala qase vakaqasenivuli ena Dreketi College. E veiqaravi tiko o talatala qase ena Seaqaqa Zone, ka wasea tale tu ga ena Taveuni Region ena yakavi tale ni siga nidai. Au na sega ni taura balavu na gauna, sa sureta tale tu na bula me na mai tukuna mada ga na vinaka ni Kalou ki na nona bula ena yakavi tale ni siga nidai. Praise the Lord. Taumada au taura na tiki ni gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou levu na Yalo Tabu na nona veiliutaki, na nona veimaroroi ki na noqu bula. Rau mai duri tale tiko na loma ni platform vinaka oqo ni Mai TV, meu mai wasea, tukuna ga kina vakalekaleka na veika sa cakava tu na Kalou ki na noqu bula, vaka tale ga kina na bula ni matavuvale. Tara tale ga na tiki ni gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na bula ni veiliutaki, bula ni qase levu, bula ni radini qase levu, na nodrau veivakabauti e drasitaka tu kina na noqu bula. Rau mai vakayagataki tu ga meu liga tu ga ni veiqaravi, veivuke yaga tu ga ena cakacaka ni Kalou. Kau vakavinavinakataka kina vakalevu na nodrau bula, bula ni matavuvale ena yakavi tale ni siga vinaka nidai. Au tauyavutaka tiko ga na noqu tukuni yalo ena Same na kena wase 23. Kaya vaqo na tamata qaqa o Tevita, a noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me na yali vei au. Vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou na nona veituberi ki na noqu bula mai na gauna ya me yacova tiko mai na yakavi ni siga vinaka nidai. Ka levu kina na vakavinavinaka vua na Kalou oqo, nona se yalodina tu ga na gauna ya me yacova tiko mai ena yakavi tale ni siga vinaka nidai. Dina kina na vosa ni Kalou au a tauyavutaka tiko na noqu tukuni yalo, na Same 23 tikina e 1, ni sa noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega ni dua na ka ena yali vei au. Kila niu sa vakamacalataki oti, au cavutu mai na koro Nagumu ena tikina o Macuata, ena yasana tale ga o Macuata. Au cakacaka tale ga vaqasenivuli ena Dreketi Central College. Ia noqu mai tiko voli oqo, au a gole mai na dua na neitou bose na liga ni veiqaravi ena valenivolavola e liu ni New Methodist Christian Fellowship. Oti na bose ya mani mai sureti sara tu mai vakaitavi yani ena vatavata ni veiqaravi oqo na Mai TV, kau vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou ni bau rawa ni dua tale ga mo mai veivuke ga ena kena vakatetei, ena kena tukutukunikataki tiko na ka vinaka. Me baleta na Kalou oqo, ni na gauna daru qarava kina na Kalou oqo, daru na raica, daru na sarava na veika vinaka na vakarautaka na Kalou ki na nodaru bula ena yakavi tale ni siga vinaka nikua. Ya na vuna au mai tukuni yalo sara tiko kina oqo ena Mai TV Suva, kau vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Au vakabauta ni sega ni ka rawarawa na gauna au curu mai kina na loma ni soqosoqo lotu, baleta ni o yau a lewena tale tu ga na tabana levu, Lotu Wesele tu ga mai ena gauna au a vuli tiko voli mai kina, me yacova na gauna au mai tekivu cakacaka kina. Oti ya mani qai vakayacora dua na digidigi me au sa tovolea mada meu qarava mada vakavinaka na Kalou oqo. Baleta au kila na cava na lako i lotu na Siga Tabu, au kila na cava na vakaitavi ena Sunday school, au kila na cava na vakaitavi ena mataveitokani. Au a vuli tale ga na dua na koronivuli, e dodonu me kemudou lai lotu ena veisiga tabu. Lotu vakatolu na dua na Siga Tabu. Praise the Lord. Ia na gauna au sa oti mai kina na noqu vuli na secondary school, sa mai toso na vuli torocake, sa mai rawati na cakacaka. Au qai guilecava na ka kece au a bau vulica mai. Praise the Lord. Sa mai rawa na cakacaka, sa mai rawa na ilavo. Au sa guilecava na Kalou oqo, ka Kalou a veikau mai na gauna ya me yacova tiko mai na gauna au a sa mai tekivu tauri ilavo kina, au sa tekivu mai cakacaka kina. Ia na gauna au sa tekivu mai cakacaka kina, sa basika na bula ni veimurimuri, basika na vakailawalawa, levu sara na draki ni bula au bulataka, sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Mani yaco dua na gauna au sa mani vakasamataka i lomaqu, baleta niu raica na ka kece e sa yaco wavoliti au ki na noqu bula, vaka tale ga ki na noqu bula ni matavuvale. Au kila ni sa vakarau mai kavoro kina noqu bula ni vuvale. Au kila tale ga ni sa sega ni dua na ka vinaka au raica ena noqu cakacaka. Au sa mai raica ni lavo e tauri na veimacawa rua, sa ilavo ga ni mateni, sa ilavo ga ni lako vakaveitalia, sa sega ni qai qaravi kina na vuvale, sa sega ni qai qaravi kina na ka e dodonu me vakayagataki kina ilavo ya. Au sa mani nanuma ni ka kece au sa cakava sa sega ni qai vinaka. Mani yaco dua na gauna au dabe tu i noqu vale mai Dreketi, na gauna au sa lesi kina i Dreketi vaqasenivuli. Au sa raica ni sa sega ni qai vinaka na noqu bula. Au sa mani nakinaki meu sa tovolea mada meu veisautaka na noqu draki ni bula. O Radini na gauna ya sa tekivu lako tiko kina i lotu ena loma ni soqosoqo lotu oqo. Sa qai tauyavu sara ga na loma ni koronivuli ya. Kila ni a gole yani dua na neitou qasenivuli, tomani a lotu New Methodist tale ga. Oti eratou sa mani lai lotu tiko. Io, au sega vakadua ni dua na gauna meu tarovi Radini na lako i lotu. Baleta au kila na cava na lotu. Au kila ni yaga na lotu. Praise the Lord. Baleta au tale ga au a dau lai lotu. Au sa qai mani toso tiko o koya na nona lako i lotu, mani dua na siga au sa mani vakasamataka niu raica na draki ni bula au a bula kina, mateni vakaveitalia, vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena veta sara i cake. Au sa sega ni raica kina dua na vinaka. Au sa mani vakasamataka, au meu sa veisautaka mada na noqu bula. Praise the Lord. Kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, na vanua ni sema tiko mai kina. Au kila ni dau kaya tale ga o ira na kena dau ni kevaka eda biuta na yaqona, se da biuta na waigaga ni veivakamatenitaki, se da biuta na waidikevi, keda dodonu me da biuta vakamalua. Kevaka o kana tavako tiko, dodonu me oti beka e dua na macawa mo kania beka ga e tolu se va na itivi tavako. Praise the Lord. Ia meu kaya vei kemuni na wekaqu, e au sega ni vaya. Na gauna ga au a gagadre kina meu veisautaka na noqu bula, na Kalou a qai veisotavi kina na noqu bula. Praise the Lord. Na gauna ga au biuta kina, au sega tale ni biuta vakamalua, au biuta vata kece, dua vata ga na siga. Dua vata ga na yakavi au lesu tiko mai, sa mai vu ni yaloqu ga niu gadreva meu veisau, au sa mani biuta kece kina. Au biuta na tavako, au biuta na waigaga ni veivakamatenitaki, au biuta na bia, na ka kece, na veilasa kece vakavuravura, au biuta ga na dua ga na yakavi. Praise the Lord. Baleta na cava? Au sa vinakata meu sa raica na noqu bula ni dua na bula veisau. Baleta au raica na ka kece au a voliti au sa sega ni qai vinaka. Au raica na bula mai vale sa sega ni qai vinaka. Au raica na ilavo sa ilavo ga ni mateni. Au raica noqu matavuvale, o ratou na taciqu, turaga na tamaqu, na marama na tinaqu. Na ka kece e lako curuma i vale sa sega ni qai vinaka. Sa kauta ga mai na kavoro, e kauta mai na ca, sega ni qai dua na vinaka au kunea kina. Ia na mai na digidigi au cakava na siga ya me yacova tiko mai oqo, au sega vakadua ni veivutunitaka. Praise the Lord. Koya gona kina veiwekani, au vakabauta, ke iko e dua o saravi au tiko mai nikua, ke ko sotava na ka au sotava tale ga mai o yau na dua na gauna, au via challenge taka nomu bula. Na iwali ni nomu leqa e tu ga vei Jisu. Praise the Lord. Ke o nanuma ni iwali ni nomu leqa na tavako, ke o nanuma ni iwali ni leqa na bia, ke o nanuma ni iwali ni leqa na waigaga ni veivakamatenitaki, au via kaya vei iko, au tale ga au a lako curuma mai qori. Ia na gauna au sa mai ciqoma kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, au sa mai raica na veisau. Ko na veisau ya, au kaya tiko yani vei iko nikua, tovolea mada. Ke ko se bera ni tovolea, au sureti iko mo iko tovolea mada na yakavi ni siga vinaka nikua. Praise the Lord. Ia na gauna au qai digitaka kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, veiwekani, au qai raica na kena veisau. Au raica noqu bula ni veisau. Au raica mai vale na ilavo e vakayagataki mai vale, e vakayagataki vakavinaka. E sega kina vakasabusabu. Praise the Lord. Au mai raica tale ga ni gauna au apply-taka kina na vosa ni Kalou au rogoca, na gauna au solia kina na noqu ikatini, na gauna au soli ka kina, na gauna au vakasabusabutaki au kina na cakacaka ni Kalou, au raica ni mai yaga sara vakalevu na ka kece rawati. Au raica ni yaga na ka kece au cakava, baleta niu sa mai vakadinataka na lako vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me vaka au sa kaya oti, au a lotu tale ga. Au a lako tale ga i lotu ena Siga Tabu vakataki iko. Ia au a sega ni vakaidinataka. Praise the Lord. Na gauna au sa mai vakadinataka kina, na gauna au sa mai solia kina, meu apply-taka sara na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e kaya baleta na noda tithe. Vosa ni Kalou e kaya baleta na noda soli ka. Vosa ni Kalou e kaya, na gauna da vakasabusabutaki keda kina na cakacaka ni Kalou. Na ka kece ya, au apply-taka. Praise the Lord. Ia na gauna au sa mai apply-taka kina, au qai mai raica na veisau levu mai yaco ki na noqu bula. Au mai raica, matai ni ka au raica, neirau bula vakaveiwatini e kauta mai na veilomani. Basika na veilomani na bula vakaveiwatini. Au mai raica na bula ni vuvale, ni vinaka na bula ni matavuvale. Na ilavo e vakayagataki vakavinaka, na ilavo ni cakacaka na macawa rua e vakayagataki vakavinaka. Na gauna au se bera ni lotu kina, na gauna au se bera ni qaravi Jisu kina. Praise the Lord. Dua na ka na levu ni dinau. Na dinau tu na baqe, dinau tu na sitoa. Ia na gauna keirau sa mai vakadinataka kina, e sega ni dua na noqu dinau na gauna oqo e tu na sitoa. Praise the Lord. E tu ga na neirau sosomi na payment ni motoka ena baqe. Praise the Lord. Na ka kece a dau caka tu, na dinau kece a dau caka tu, e oti vakadua, baleta na Kalou sa restore-taka. Na ka sa mai kauta tani na vu ni ca, na Kalou a qai restore-taka. Praise the Lord. Ia na vica na ka vinaka au raica ni cakava sara ga na Kalou na gauna ya. Praise the Lord. Emeni. Au mai raica tale ga na gauna oqo mai vale, o rau na gone rau sa vuli vinaka. Na macawa sa oti, e dua vei rau e mai yacova na itutu, se cabeta na itutu ni deputy head girl na loma ni koronivuli e vuli kina. E dua tale ga vei rau mai class captain ena nona kalasi. Praise the Lord. Sa mai basika na vuli vinaka vei rau na gone. Au mai raica tale ga ena keirau mai volia tale ga na neirau motoka, sa karua ni motoka keirau sa vakayagataka tiko qo. Mai start-taki tale ga na neirau farm. Keirau tekivuna tale ga na neirau farm. Praise the Lord. Na gauna se bera kina na Kalou, sega ni rawati na ka kece qo. Na gauna ga sa mai qaravi kina na Kalou, sa mai vakadinataki na lako vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, apply-taki na vosa ni Kalou, e vica na ka lelevu e yaco vei keirau. Praise the Lord. Ke bale, veiwekani, na yakavi ni siga vinaka nidai, au via challenge-taka tiko na nomu bula. Ke iko sotava tiko na ka au a sotava mai na dua na gauna, au via sureta na nomu bula. Raica lesu tale mada na ivakarau nomu qaravi Kalou. Ke o kila ni o sega ni dina tiko, au sureta nomu bula, vakadinataka mada. Iko na qai raica, iko na sarava na ka e rawa ni cakava vei iko na Kalou. Na kena ikatolu ga, oti sa noqu tukuni yalo na yakavi ni siga nidai. Macawa, vula sa oti, vula sa oti, au kila ni au veiqaravi tale tiko ga me vaka e introduce-taki tiko, keirau veiqaravi tale tiko ga vata kei Radini ena overseer ena Taveuni region. Praise the Lord. Mani keirau vakasamataka sara na dua na weekend, na weekend Easter. Au kaya sara vei o Radini, vakacava daru sa lako tu mada i Taveuni, daru sa lai raici iratou tu mada i Taveuni. Praise the Lord. Io, au tu tale tu ga na noqu vakanananu meu lako na farm na yakavi ni siga, ya na yakavi ni siga Vakaraubuka. Vosota, yakavi ni siga Lotulevu. Na Vakaraubuka ya na Easter Friday. Praise the Lord. Keirau sa mani veitalanoa vata kei Radini. Au sa kaya vei Radini, raica, sa lako mada ga o iko i Taveuni, veitalia au se lako mada na farm o yau, daru qai mai sota tale na yakavi ni siga, Siga Tabu i vale. Praise the Lord. Ni nodrau draiva cake tiko i Labasa na yakavi ni siga, au sa kaya sara tiko vei koya, ke ka, daru sa lako vata mada ga i Taveuni. Praise the Lord. Cavuta vakalevu vei au so na vosa o Radini, baleta ni kila o koya ni au via lako na farm, koya via lako i Taveuni. Praise the Lord. Oti au sa mani kaya vei koya, okay, daru sa lako vata mada ga i Taveuni. Daru lako mada ga i Taveuni, daru na kauti rau na gone. Veitalia na ivodovodo na cava, tu lako. Baleta au vakabauta oqo na cakacaka vinaka. Vinaka meda lai cakava kece tu vakavuvale. Praise the Lord. Oti ya keirau mani gole mai. Au gole mai, au masulaka tiko mai vua na Kalou, Turaga, keirau vakarau gole qo i Taveuni. Kemuni kila na ivodovodo i Taveuni, vodovodo yani, vodovodo lesu mai. Praise the Lord. Ia, nikua au via raica o yau, ni au dau rogoca tu ga era kaya o ira. Praise the Lord. Dau wasea vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu qo, au dau rogoca eso era tukuni yalotaka ni gauna iko desire-taka kina mo cakava na cakacaka ni Kalou, na Kalou na veivakarautaki. Au qai kaya vaqo, Turaga, kevaka era dau tukuni yalotaka o ira ni yaco vei ira, o yau dina ni sa yaco oti vei au, ia au via raica tale nikua. Praise the Lord. Au via raica sara ga nikua ni takoso. Ni solia vei au dua na sign me ivakadinadinataka, me vakadeitaka vei au ni noqu lako i Taveuni e yaga. Praise the Lord. Oti ya keirau mani gole cake vata kei Radini Labasa, lai caka na volivoli na yakavi ni siga Lotulevu, keirau gole lesu mai siga Vakaraubuka, keirau tu na farm. Keirau lako yani caka so na cakacaka lailai na farm, oti ya keirau gole sara tu vei ira na wekaqu ina farm, keimami lai vasigalevu, voli yani so na ka keimami lai vasigalevu. E yakavi ni siga Vakaraubuka, au sa kaya vei Radini, yakavi ni siga Vakaraubuka, daru sa lesu tale Labasa, daru moce i Labasa, mataka lailai ni siga Vakarauwai, daru lako sobu i Taveuni. Praise the Lord. Vaka tu vei na neirau veitalanoa. Ia ni keirau veitalanoa tu, na Kalou mai lomalagi e vakarogoca kece tu na veitalanoa. Praise the Lord. Keirau gole mai, keirau gole cake i Labasa, mani kaya sara o Radini, sega, daru sa gole mada i Dreketi. Daru lesu i Dreketi, veitalia mataka lailai tou qai lako i Taveuni. Neirau gole tiko mai ya i Seaqaqa, ya sa buto na vanua, sa via rauta tiko beka na 8 na kaloko. Keirau gole mai me keirau lai voli madrai e dua na sitoa i cake, i Seaqaqa vaqo i cake. Keirau gole sara me keirau lai voli madrai, voli madrai oti keirau gole lesu mai me keirau sa raici sobu. Au taqiri noqu talevoni, au tara noqu talevoni, baleta ni au kele na motoka, au qiri tiko. Noqu qiri tiko, vaqo mai vei au o Radini, e dua e kaci tiko mai tuba. Ia na iloilo e wainitaki cake tiko na iloilo. Praise the Lord. E dua e kaci tiko mai tuba, oti sara noqu qiri, au biuta sobu na iloilo, au rai ni tuba. Au rai ni tuba, dua na turaga. Gole ga mai o koya, kaya o koya vei keirau, kemudrau, drau gole sobu i vei? Au kaya, keirau gole sobu sara tiko i Dreketi. Gole mai o koya, solia o koya vei keirau dua na ilavo, kaya o koya vei keirau, qo me veivuke tu ga vei kemudrau. Praise the Lord. Na gauna sa solia mai kina o koya na ilavo ya, au sa vaqo vei Radini, sa vakadeitaka sara ga i ke ni Kalou o koya e veivakarautaki ni lakolako. Vakadeitaka tale ga vei keirau ni nodaru lako i Taveuni qo e yaga. Praise the Lord. Ke bale daru lako. Praise the Lord. Sa vakadei sara ga mai ya, ke bale kedaru, daru sa na lako. Praise the Lord. Kena siga tarava keirau gole i Taveuni. Au se gole tiko i Taveuni, sa lako yani, au sa raica noqu talevoni, sa tukuni dua na message. Au mai vakaitavi i Suva na kena macawa tarava. Praise the Lord. Mai vakaitavi na Mai TV, ena Miracles Do Happen. Praise the Lord. Ia, kila ga na Kalou na ilavo tu na baqe, na ilavo tu na taga. Praise the Lord. Au lai cakava rawa mai Taveuni. Sa oti mai Taveuni, au sa vakarau lesu sara tu ga mai. Dua tale bless-taki keirau, dua na $150. Praise the Lord. Solia vei keirau dua na $150. Au tara ga vaqo. Au kaya sara vei koya, isa, vinaka vakalevu. Praise the Lord. Au vakarau vodo mai waqa, au kaya sara vei Rajini, na noqu ivodovodo i Suva, na lai vakaitavi i Suva, sa tu tale tu ga qo. Praise the Lord. Na gauna ga au vavakanananu kina, na gauna ga au vavakasama kina meu cakava, na desire, na gauna ga au vinakata kina meu cakava. Praise the Lord. Na Kalou e veivakarautaki. Veivakarautaki noqu lako i Taveuni, veivakarautaki noqu lako mai Suva, au lai yaco sara mai Nadi. Praise the Lord. Veivakarautaki noqu lesu mai Nadi, i Suva, mai Suva, mai Viti Levu, meu lesu tale i Vanua Levu. Praise the Lord. Sa baci macawa oqo, sa baci lako tale tu mai Suva. Au raica tu ga, keirau sara vakaveiwatini na ka ga e cakava tiko na Kalou. Ke bale veiwekani, au via challenge taka tiko ga na nomu bula. Iko vakarorogo tiko mai. Se i vei na vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Ena loma beka ni zones, ena loma beka ni worship center. Au via challenge taka tiko ga na noda bula. Na gauna ga da vakadinataka kina na lako vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na gauna ga iko gagadre kina, se o vakanananu ka kina, mo cakava na cakacaka ni Kalou. Au via kaya vei iko, na Kalou e wanonovi iko, na Kalou e rogoca na nomu veitalanoa. Na Kalou ena sotavi iko vakaidina ena siga levu, ena yakavi talei ni siga vinaka nikua. Ko gona kina veiwekani na yakavi ni siga nidai, meu tini na noqu tukuni yalo. Volavola tiko o Paula vei Timoci, na Timoci 4:8, kaya tiko o koya, sa yaga vakalailai ga na ogaoga vakayago. Ia na lotu e sa yaga na ka kece ga. Ni sa yalataki na ka ni bula oqo, vakauasivi na ka ni bula sa bera mai. Au vakalesui tale tiko vua na Kalou na cecere, na lagilagi dokai, me nona tiko ga ena yakavi talei ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Ka vei keda na iVola Tabu, volavola tiko o Paula ena nona ivola vei ira na kai Korinica, karua ni nona ivola, 15, wase 5, tikina 17. Ni sa tu vata kei Karisito na tamata sa qai buli vou. Sa lako tu na veika makawa. Raica sa yaco me vou na veika kece ga. Dua na digidigi e vakayacora talatala qase, tukuni yalo qaqa nikua. E bolei kina dua na bula e vakarorogo, e vakatudaliga tu. Iko sarasara tiko mai, mai na nomu sitting room, iko sarasara tiko mai na vanua, iko sarasara tiko mai iko na Facebook beka, mai valagi se vei ga na vanua. Ena yakavi tale ni siga, bolei kina na noda bula. Keda da ra vakatitiqa tiko beka. Da kaya tiko e sega. Ena via taura tale tiko mai na gauna mo na veisau kina. Tukuni yalo e tukuni vei keda na yakavi tale ni siga nidai, bolei kina na noda bula. Ba na digidigi e cakava ena dua na gauna. Dua na bulabula butobuto ena dua na gauna. Ia oqo sa mai raica na rarama. E kaya tiko na dina ni vosa ni Kalou, volavola tiko na Mosese ena nona ivola ni Vakarua 30. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca matamudou na bula kei na mate, a veicudruvi kei na veivakalougatataki. E dou digitaka na bula, ka mo bula kina ko iko kei na matavuvale. Ka tale vei keda na Roma 15, e kalougata na yava e kauta tiko na itukutuku vinaka, na veika vinaka. Haleluya. Laveti, rokovi na Kalou ena vu ni tukuni yalo ena yakavi tale ni siga nidai. Au sega tale ni taura balavu, au sa na kidavaka, au sura tale tu ga na bula ni talatala qase Osea Rasea, me na mai domo ni Kalou tu vei keda ena yakavi tale ni siga vinaka nidai. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga na nona yalodina ena vuku ni tuvatuva ni veiqaravi ena itavi taucoko eso e qaravi tiko. Ena dua tale gona ni veisemati ena vuku ni Bible study na PM Thanksgiving service. E yakavi tiko ni Siga Tabu ena ka 15 ni siga ni vula ko Me, yabaki 2022. And we are just blessed with the testimonies, the powerful and the wonderful words of testimonies, and also the lead by Talatala Qase Kali this afternoon, and the powerful testimony by Talatala Qase Save Turagavou. And we praise God for what He's doing in our lives, and also we believe that you are enjoying the live broadcasting coming across from the Mai TV studio here in Toorak in Suva. And we thank the goodness of the Lord, for He's so powerful, He's so miraculous and powerful, mighty hand of God working miraculously in each and every people's life, including you who are watching us live this wonderful afternoon. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga. Nona yalodina, se bera ni se bau veisau. Nona veivakarautaki, nona vakacoka, nona cakacaka mana. O koya e Kalou yalodina. O koya na vu ni dina, o koya na vu ni bula, o koya na katuba, o koya na sala, na dina vata kei na bula. O koya se bera ni se bau veisau. Kaya tiko na vosa ni Kalou, se bera ni se bau veisau. Sa i koya, koya tiko ga. Iperiu 13:8. Sa i koya, koya tiko ga o Karisito Jisu. Na siga nanoa, edaidai, kei na veisiga sa bera mai. Ra veiwekani, au vakabula veikidavaki tale yani vakadua ena yaca mana kei na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki na bula vakadua ni kemuni ni sema tiko mai ena vuku ni noda veisemati ena vuli Vola Tabu ena yakavi nikua, vei kemuni tale ga na sarava tiko mai na walesi. platform, ena Mai TV Channel 4, vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veiyasai Viti, oti tiko beka na vakasigalevu, ni wawa tiko beka nomuni veivale, so vei kemuni suka tiko mai na lotu, mai oti tiko na vakasigalevu ena vuku ni nomuni mai toka vakacegu toka yani. Au vakabauta ni makarasese tiko yani na veiqaravi ena vuku ni lotu ga ni vakaveivinaka, kaburaki tiko yani ena yakavi vinaka oqo. Au vakabauta ni o ni bulabula vinaka na veisemati tiko mai. Vakatalega kina vei kemuni na sema tiko mai na ivolamata na Facebook ni Mai TV, vakatalega kina na New Methodist Christian Fellowship page ena yakavi talei ni siga. Au sa vakabulataki kemuni tiko yani, au kidavaki kemuni tiko yani ena yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na taudaku kai Viti ni sema tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na digitaka tiko mai na vosa ni Kalou meda bula goci ka vakamatuataki kina na bula, ka vakauasivi sara na bula qaqa, na bula kaukauwa, na bula ni veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu ena vuravura vakayalo eda toso tiko kina. Eda sa gadreva dina ga vakalevu na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vei kemuni na qai lai sarava tale tiko vakamalua, vinaka vakalevu na nomuni gauna, vinaka vakalevu nomuni digitaka tiko na vuku ni vosa ni Kalou e kaburaki tiko yani, e cici tiko yani ena Mai TV Executive Studio ena iwase ni noda gauna oqo. Ena 4 na kaloko ena vakayacori tiko kina na live, na masumasu, ena sema tiko na 4 ki na veimama ni 4. Baleta na kakaburaki se na vosa ni Kalou vakarau cici yani oqo ena yaco tiko na 4 na kaloko, na 4 na kaloko ki na veimama ni 4. Ena oti kea na veiqaravi ni Mai TV ena live, vakatalega kina Mai TV Facebook page. Eda na qai semata tiko yani ena vuku ni veimasulaki live tale tiko ga ena New Methodist Christian Fellowship page. Ni qai sema mai kina na veimasulaki veimama ni aua, na 4 ki na veimama ni 4. Kau vakabauta ni ko ni nanamaki tiko, kau vakabauta ni ko ni vakavakarau tale tiko ga mai. Baleta na nodaru Kalou, daru vakatovolea mada na nodaru Kalou. Se bera dua na ka e dredre vua, se dua na ka e sega ni rawa, na ka kece e rawa vua na Kalou vinaka oqo ena yakavi ni siga edai. Noda lesoni, kau vakabauta na biu cake tiko, kau tiko mai na Same kena wase 1, na tikina e 1 ki na 3. Na lesoni rogo levu ni se bera ni wili tiko vei keda. Au vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na New Methodist Christian Fellowship. Na bula ni qase levu, vakatalega kina na radini qase levu, na ratou bula na gone, na ratou bula tale ga na makubudrau ena vuku ni kena na veivakabauti kei na kena soli tu na galala meu mai vakaitavi tiko na vatavata oqo. E laveti tiko ga kina ka lagiti tiko ga kina na Kalou ena dua na wase ni gauna ni veiqaravi oqo. Sa vakavinakataka tiko na yalovinaka kei na lomasoli, rawa kina ni rawa ni vakadewataki tiko na vosa bula ni Kalou vei kemuni, dua iko varogo, dua iko sema tiko mai. Kau vakabauta ni cava ga ena lutu tiko yani na dela ni teveli ni veiqaravi, ka na kauta mai na yalomatua, ka na kauta mai na mamau, ka na kauta tale mai na itakitaki, e veivakadeitaki, e veisotavi, e veiraurau sara kei na draki ni bula na wekaqu. Ke daru sotava tiko ena iwase ni gauna oqo. Na Same kena wase 1, na tikina e 1 ki na 3. E tiko oqo ena papa vulavula, ena screen ena yakavi oqo meda na wilika vata. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakaliliai. Tikina e 2. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Tikina e 3. Ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, a drauna tale ga ena sega ni malai. Ia na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Oh, haleluya. Dua na vosa ni veivakadeitaki oqo, dua na vosa e talavi kina na yalo se veilaveti kina na noda bula ena vuravura vakayalo. Baleta da donumaka tu oqo dua na veilatai ni sala vei keda na iTaukei e Viti nidai. Sega ni dua vakuai kina na toso cake ni sau ni bula. Sa toso cake na sau ni yaya, the basic food items. Toso cake na sau ni waiwai, sa na toso cake na sau ni vodovodo, basi se taxi se minibus. Sau ni bula sa toso cake. O vuravura e tevuka mai na veika e tevuka se solia se vakarautaka mai. E vaka iko lako curuma tiko dua na ua taletale ni bula. E vaka iko cabe tiko dua na ulunivanua. E vaka e dua na bula vakatamata sa na sega tu ga ni rawa. Ia kedaru gadreva na Kalou na wekaqu. Ia na vuna keitou na sega ni guce, keitou na sega ni vakacauoca, na vakacava na draki se mani vakacava na ituvatuva, kedaru gadrevi Jisu na wekaqu. Baleta na cava? Baleta sara na dina ni vosa ni Kalou wiliki vei kedaru ena yakavi oqo. Daru buli mai vua na se vakatikitikitaka na Kalou. We all need God in the process. Mai na sucu ki na mate, mai na nodaru tubu ki na nodaru na lai oti yani, e daru na gadreva tiko na Kalou. Kua vakadua ni guilecava ni vuravura oqo a buli ga ena vosa ni Kalou. Nei Jiova ko vuravura kei na veika kece e sinai kina. A veivanua kei ira sa tiko kina. Wili kina ko Viti, wili kina na Mai TV studio oqo, wili kina o iko kei na vanua iko vakarorogo tu mai kina. Kedaru nona na Kalou. O vinakata se sega, nanuma tiko, kila tiko ni kedaru nona tiko na Kalou. Ia na vuna e baci remind-taki kedaru tale kina na vosa ni Kalou. Se mani vakacava na draki ni bula, se mani vakacava na ituvaki ni bula, se mani vakacava na ka kedaru lako curuma, vosa ni Kalou e rauti kedaru vakavinaka na wekaqu ena iwase ni gauna oqo. Kaya tiko na Same kena wase 1, ni qai dola ga na volavola ni Same ena kena wase 1, na tikina e 1 kei na tikina e 3. Same i Tevita, o koya sega ni talatala, o koya sega ni parofita. O koya e dua ga na tamata qaqa ni Kalou e vakavulici keda sara ga na cava na kauti kedaru vakavoleka me daru vakararavi vua na Kalou. Tukuni yalo tiko o Talaqase Save. Tukuna o koya ni vuli, cakacaka, rau cakacaka ruarua vakaveiwatini. Ia, rau sega ni vakararavi kea. Tukuni yalotaka tiko o koya na cava na vinaka kei na yaga ni vakararavi vua na Kalou. A raica? Baleta kedaru tamata, dua na siga kedaru na cava? Kedaru tamata, na ka daru sakitaka, na ka daru rogo kina, na ka raici kedaru cake kina na tamata, dua na siga ena oti. Vakavulici rau oqo na bula me vakaliuci na Kalou. Baleta ni na yaco mai na gauna kedaru na kaya kina na Dauvunau kei na wase e 12 na tikina e 1. Tukuna o koya, mo qai nanumi koya ka buli iko ni ko se cauravou tiko. Cauravou, kena ibalebale ni ko se kaukauwa tiko, ni ko se qaqa tiko, se tu donu tu na bula. Ni bera ni toro mai na veisiga ca, se bera ni yaco mai na veiyabaki, ko na kaya kina, au sa sega ni taleitaka na veika sa yaco tiko mai qo. Sau ni bula sa tosotaki. O cei a vinakata me tosotaki na sau ni bula? Sega ni dua vei keda e vinakata me tosotaki na sau ni bula. Ni na yaco gona mai na veigauna oqo, se qai yaco mai na gauna, iko sa ready tu me cava? Sa matau tu na yaravi vei Jisu. Sa vakamatautaki tu na bula, na cava? Na vakararavi vei Jisu. Vakabauta na Kalou, ravi vua. Dua na sere levu, ravi dina, ravi dina, ravi vei Jisu. Ko na bula, ko na bula, ko na bula dina tu. Kua vakadua ni namaka na bula e solia ko vuravura. Sega ni dua na bula e solia i vuravura oqo. Na bula e tu duadua ga vua na Kalou. Ra veiwekani, baleta levu na gauna sa mai rawa na ka ena vuku ni rawa ka ena dela ni vuravura oqo, sega ni ca, qai nanuma tiko na Kalou. O cei e dolava na katuba ni rawa ka? O cei e vakavuna na vuka? O cei e solia na ka qori, na ka qo? O cei e vakavuna na ka, na noda rogo vinaka, noda tiko vinaka? Nanuma na Kalou ka vakavuna na ka kece ga. Sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Nodaru vuli vinaka, nodaru cakacaka vinaka, nodaru itutu, nodaru iyau, katuba kece qori vakadolava na Kalou. Sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Cakava tiko o koya. Baci cakava tale tiko o koya e dua na gaunisala me remind-taki kedaru, se mani vakacava na nodaru toso, se mani vakacava na levu ni ka, qai nanuma tiko na Kalou ka doladolava na katuba ena dua na gauna. Baci takosovi kedaru tale tiko ena wase ni gauna ni veiqaravi oqo. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu na nodra sala na ivalavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ka sa marau tiko na vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Ena tautauvata kei na kau sa tei ena bati ni uciwai, sa vuataka na vuana ena kena gauna, a drauna tale ga ena sega ni malai. Na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Oqo na vosa ni yalayala, na wekaqu. This is a word of covenant. It's a covenant. We are serving a covenant keeping God. And this is the covenant of God between him and us. And he's supposed to follow as a believer, as a born again. Daru sa tamata soli bula vei Karisito. Dodonu me daru ravi vakalevu tu ki na vosa ni Kalou. Malai na co ka mira na sena. Aisea 40:18. Malai na co ka mira na sena. E? Na ka kece e vuravura oqo ena oti mai. Ia na vosa ni Kalou, ke sega ni na malai na vosa ni Kalou, ke sega ni na mira na vosa ni Kalou, ke tudei tu ga na vosa ni Kalou, ia, a kua tale vakabulai ka levu. Daru sa ciciva, daru vakasaqara, daru ravi tani na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou ga e tudei ka tawamudu. Kena imatai, kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. A? Kalougata na tamata sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Okay. Se bera mada, na vuravura oqo, dua na ka noda gadreva na sotavi, na bula sotavi, na bula vuavuai, na blessing, na prosperity. A? Sega ni dua via lako curuma tu na bula oqo, na bula gogo, na bula dravudravua, sa na bula e sega ni rawa ka, na bula sega ni dua na ka e rawati. O cei e cata na maleka? Sega ni dua e vinakata na ca, eda vinakata kece na vinaka, eda vinakata kece na bula e talavi, se na bula e laveti, na tagede ni bula mai na dua na levolo ki na dua tale levolo, mai na dua na ivakatagedegede ki na dua tale ivakatagedegede. Ia o cei e rawa ni solia ya? O cei e rawa ni rawata? Na Kalou duadua ga. Kedaru vinakata, e vica na ka e dusimaka tiko na iVola Tabu me kedaru na yadrayadravi kina, Se kedaru yadradravaki kina, se kedaru na qaqarauni kina. E vica na dina daru na vakacakulea ena siga levu qo. Kena imatai, kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Ni kedaru vinakata na bula e sotavi, na bula e vuavuai, na bula e vakalou, matai, lako tani mai na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Ira na tamata ca qo na wekaqu, qo na tamata era sega ni kila na Kalou, era sega ni qaravi Kalou. These are the ungodly people. They don't know God. They don't even want to spend time to think about God. The element of God, there's no element of God in their life. Sega sara ni dua na ka vakatokai na Kalou ki na nodra bula. Ka kece ga sa baleti ira. Even they defy God. Qo nodra ivakavuvuli, qarauna tiko na nodra ivakavuvuli. Sa so na ivakavuvuli sa basika tiko mai na gauna qo. Na cava tale betena na lotu? Qarauna na bula ni tabutabu lotu na wekaqu. A bibi Siga Tabu vaqo. Da bau vakavinavinaka ni o keda na lotu vaKarisito, soli tu vaka na loma ni dua na macawa se na loma ni vitu na siga, dua na siga biu tu vakatikitiki. Baleti keda na lotu vaKarisito. Na siga ni qaravi Kalou. Sega li ni ka taleitaki ya? Sega li ni ka marautaki ya? Dua na siga biu vakatikitiki me baleti keda na siga ni qaravi Kalou. A tu rawa. Ke va tu ya na ituvatuva sa vakarautaki oti tu, ia qai raica na yalo sa tubu cake mai Viti, vuravura ni na yalo itabutabu lotu. Qo na ivakavuvuli. Na ivakavuvuli tamata ca, ni sega na Kalou, mo kua kina ni lotu, me rau tiko toka ga na toka i vale, sarava toka ga na Facebook, sarava toka ga na television. Sa logaloga vinaka toka ga, sa koya toka ga qori. Au kaya tiko ga dua kena ivakavuvuli na tabutabu lotu. Baleta sa basika tu i Viti nidai. Siga Tabu na gauna ni qaravi Kalou. Ke o calata mada ga na matasiga na loma ni macawa, ke o calata mada ga na lotu masumasu, ko na Siga Tabu na gauna ni qaravi Kalou. Sa qai siga ni nomu gagadi, vakatakakana, picnic, vakaoti kina so na cakacaka ko a dodonu me caka ena loma ni macawa, vu ni cakacaka. Siga beka ni vakasaqa se siga ni moce. A tu rawa. Ia so ni, au viritaka tiko ga dua ga na ivakavuvuli. Ia rogoca. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Tamata ca, ke o raica vakamalua sara tamata ca, na Kalou, anything about God, there is nothing about God vei ira na tamata ca, the ungodly. Ira sega ni kila, ira sega ni valuetaka e dua na ka vakatokai na Kalou ki na nodra bula. Ka kece ga sa baleti ira na ka ni vuravura oqo, e sega sara ni dua na ka baleta na Kalou ki na nodra bula. So na ivakavuvuli era ceburaka tiko mai, qarauna vei kedaru na tamata lotu edaidai. Qarauna edaidai daru sa sega tu ni kila ni sa daru tomika itovo tiko ena loma ni daru lako. So na itovo vulagi daru sa tiko vakatomika tiko. So na itovo kedaru a sega ni susugi cake mai kina. Sa mai tiki tiko ni nodaru bula. Au kaya tiko ga na bula ni yadradravaki. Au kaya tiko ga na bula ni qaqarauni. Baleta sega ni dua e vakarogo ena wase ni gauna oqo, se o sarava tiko mai na live, se o tiko mai vale, na gauna qai lai sarava kina vakamalua, dua tale gauna qai replay taki kina. Sega ni dua vei keda na iTaukei, na kai Viti, mo susu cake mai mo kaya ni ko a sega ni tuberi mai na cava na lotu vakavuvale. Na cava ni tukuni vaqo, lai lotu na Siga Tabu. Na cava na ka dau vatunaki na gauna taumada. Vuli vakaukauwa qai lotu sara vakavinaka. Eda. Baleta sa dua na ka na levu ni vuku sa basika e Viti, e vuravura edaidai, era sa via takosova, era sa via bolea tiko, era sa via tekivu vakadiloya tiko ni bula tiko e dua na Kalou. E? E sa, koya na vuna sa tekivu, ko raica tiko na vuravura, na veiveisau, na dodonu ni tamata yadua sa basika mai na gauna nidai. Me sa, na nomu dodonu vata kei na ka iko sa rawa ni o tuta ga, mo toso na nomu toso, na ka iko via cakava. That's your right. Ya nomu dodonu. Ia qai nanuma tiko. E rawa ni nomu dodonu, ia. Iko raica na ka kece e vakaivolatabu, e vakalou se sega. Ya na taro levu meda na tarogi keda tiko kina. Baleta sega tale dua na yavu meda vakayavutaki kina. Sega tale dua na vanua meda base-taki keda kina. Sega tale dua na foundation. Sa i koya na vosa duadua ga ni Kalou, ra veiwekani. Ya na vuna Siga Tabu sa levu sara na tabutabu lotu. Vakabibi ni qai takoso tiko qo na COVID-19. COVID-19 sa bau yanaraki keda sara vakavinaka na tamata lotu. Oti e rua na yabaki ya, vaka sara ga e dua na cakacaka levu na vakakacivi keda se vakumuni keda, na kauti keda lesu tale mai ki na ka ga eda dau matau tu kina, na bula ni lotu, na bula ni vakasoqoni vata, na bula ni fellowship kei na bula ni lomana na Kalou. Ia, na qarauna tiko meda kakua ni na coko kina vakararawa. Da vinakata tiko na vinaka. Ia rogoca. Da muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Na gauna sega ni muria kina nodra ivakavuvuli na tamata ca. A toka rawa. Gauna sega ni muria kina. Na vinaka e voleka sara mai na vinaka. Oti qai vakacemuri kedaru, overtake kedaru, lai waraki kedaru tale mai liu. Na prosperity, na blessing, na veivakarautaki ni Turaga, na bula vuavuai, katuba tadola. Kau kaya tiko mai cake, e sega ni dua e sega ni vinakata na bula e sega ni sotavi. Da vinakata kece na bula e vakalou. Da vinakata na bula me basika na Kalou, me rairai na Kalou ki na noda bula. Kau kaya tiko, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko nodra ivakavuvuli na tamata ca. Na nodra ivakavuvuli. Na nodra ivakavuvuli. Nanuma tiko na nodra ivakavuvuli. Iko se tiko, but na ivakavuvuli ko sa tiko vakatomika ko so na itovo vulagi. Iko ga na kila tiko. Sa tiko vakatomika ko so na ivalavala ni bula e sega ni vakalou. Sa basika tiko mai nikua na vakawati vata na tagane tagane vata kei na yalewa vata kei na yalewa. A tu rawa. So na veimatanitu ra tu qo na noda vuravura. Sa tiko vakadonui so na mataqali lawa vaya. E? Ia, au kaya tiko, e sega na Kalou ena nodra bula. Ni sega na Kalou ena nodra bula, ira qo ra vakatoka na ka e gaga me kamikamica. Na ka e kamikamica me gaga, se na ka e wiwi me kamikamica. Na ka e kamikamica me wiwi, na bula veisautaka. A tu rawa, kua ni ko vakacalai kina na wekaqu. Nanuma tiko, qarava tiko e dua na Kalou. Se bera sucu o koya sa bula tu. Se bera tani ko lako curuma na vuravura, o koya sa lesu oti mai na nomu veisiga ni mataka. Ke volai rawa oqo ena gauna ya, me baleti keda na gauna oqo, na Kalou ga e kila na level kei na tagede ni dredre kei na bula bolebole eda na lako curuma, e sega ni dua e vakuwai kina, sega ni dua ena galala mai kina. Ena bolei kina, we've been challenged as a Christian, as a believer, as a born again Christian. We will be challenged. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. O koya e curu mai vakamalua, e curu tu mai vaka na kameli, kerekere mai, tukituki mai, kerekere mai qai curu mai vakamalua mai. Sa curu mai vakamalua, sa yaco ga sa mamaca na yavana, sa mai toka loma, sa qai tekivu caka nona. Qarauna sara tiko. Qarauna so na ka vou, so na ka vulagi. Iko ga o na vakila. Sa tekivu basika mai nikua. Sa mai ciqomi tu, sa vakalawataki tu, ka mada vakawati, tagane, tagane, yalewa, yalewa. Da vakavinaka mai na Prime Minister ni gauna oqo, tukuna o koya, over my dead body. Kevaka drau vinakata mo drau cakava, i Greenland sara se Iceland sara. Me cava? Vinakati so na tamata qaqa ni Kalou, vinakati so na tamata tagane. Mo tutaka tiko, mo vakadodonutaka tiko, rulataka tiko na bula. E cava? Ena vosa mana ga ni Kalou. Ni o koya wananavu toka ga na nona vosa. O koya e laveta na nona vosa. O koya e vakacerecerei. O koya mada ga e rokova e doka na nona vosa. O cei? Na itaukei ni vosa. O cei na itaukei ni vosa? Na Kalou vakataki koya. Na Kalou ka vosa tiko na mataka nikua se na yakavi oqo. Baleti kedaru, me kakua ni daru lialia, kakua ni daru yalowai, kakua ni daru muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Ke sa vosa rawa tiko ya, ke bale, o koya sa via warning taki kedaru, sa via qiria rawa tiko na lali me daru qaqarauni rawa oqo, baleta na leqa e tiko, danger ahead. Na leqa e tiko mai liu na wekaqu. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Kena ikarua, se tu ena nodra sala na ivalavala ca. Se tu ena nodra sala na ivalavala ca. Tamata ivalavala ca, era kila na Kalou, a tu rawa, era kila tiko ni bula tiko e dua na Kalou. Ia na bula era bulataka e veibasai sara ga kei na ka e gadreva na Kalou. Se veibasai sara ga kei na ka volai tu na iVola Tabu se na vosa ni Kalou. A tu rawa. Era kila tiko na Kalou. E? Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, era sega ni kila na Kalou. Se tu na nodra sala na ivalavala ca. Era sa kila tu ni bula tiko e dua na Kalou. Era kila na cava na bula ni susu ena loma ni bai ni Kalou. Era kila na cava na qaravi Kalou. Ia na nodra bula na veisiga, ra bosoka vata tu ga. Bula ni bosoka. Tara ruarua. Bulataka tu ga na ivalavala ca. Ra kila tu na dina, ra qai bulataka tu na lasu. Vakadomobula vuravura edaidai. Ni sa talia mai na kena magimagi, ni sa talia mai na kena ibe, sa talia mai na nona lasu. Kau kaya tiko mai cake, donu me cala, cala me donu. A? O cei me na qai kaya? Na gauna cava me na qai vakadewataki kina? Se o cei? Na gauna cava me qai kaburaki kina itukutuku? Kau vakabauta niu doma ni Kalou tiko ena iwase ni gauna oqo. Vei dua iko sa kila tiko na dina, iko sa backslide tiko beka. Vei dua iko a dau toso, dau kama na nomu toso tu i liu vakaukauwa ena mata ni Turaga. Iko vakila ni ko sa yawa, iko vakila ni ko sa batabata. Iko vakila ni ko sa meca tale tiko ni toso ni lotu i Karisito Jisu edaidai. Veisau rawa na wekaqu. Veisau rawa na wekaqu. De ko na qai lai vakawaqa ni buka mai eli. Ni ko sa kila tiko na dina, o iko qai veivakacalai. Na veivakacalai, cava e kaya na iVola Tabu? Dua vua na vatu qaqi levu, wasa titobu. Ena ca vakalevu sara o ira na dau ni veivakacalai. Kaya tiko na Maciu, kena wase 23, Maciu kena wase 24. Na Cakacaka, se tu na nodra sala na ivalavala ca. Vei keda tamata soli bula, vei keda tamata lotu nidai, qarauna sara, matai, kua ni muria na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca. A taura rawa. Vakadomobula edaidai, vakabibi ni sa kila tu na dina, qai da mai mocera tu, se sa kila tu na dina, iko qai bulataka tiko na bula. You deny God, you deny Jesus Christ in your life. You are living a life that is not worthy of God's calling in your life. Vakacava, dua na bolebole vei kedaru ena yakavi talei ni siga. Niu via kauti keda sobu tiko ki na ka, baleta ni da qaravi Kalou, eda dodonu ga, na Kalou ga ena dau veivakarautaki. When you serve God, He will reward you according to your level of faith, according to how faithful you are, you will be rewarded accordingly. Na kena ikatolu, sa kalougata tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu nodra sala na ivalavala ca, se tiko nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Dua tale oqo, dauveivakalialiai. Eh? Nor stand in the ways of the mockers, or sits with the scornful. Eh? Dauveivakalialiai. Dua na ka sa basika sara tu ga e levu i Viti nidai, na veisamei, veidreava, veivakalialiai. A taura rawa. Iko kila, ni ko na vakarorogo tiko mai, o na kila tiko. Kena iko tiko qori. So ga iko kila tiko qori. Special ga vei iko, iko na kila tiko. Ia, qarauna. Tiko nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Lako tu na ivolamata nidai. Lako tu na veivakalialiai na Facebook. Lako tu na nomu beca na bula, se nomu very sarcastic comments. Lako tu. E tiko kece na category ni dauveivakalialiai. A taura, vakadomobula. Qai kaya vakadomobula kina oqo, ira oqo na qai dau vakau itukutuku. Vakauta na itukutuku. E cala, e sega ni dina. Sa qai lai tomani tu. Vei ira sa qai lako tu na rumors. Eh? Sega tu, o pasitaka tu, se o vakadewataka tu dua na itukutuku. O iko mada ga o sega ni kila tu na kena dina vata kei na kena lasu. A taura rawa. Mo dua na veika e bolei keda tu tiko na, se bolei keda tiko na Kalou na siga ni sinai. Baleta ni da vinakata na vuataka na vuana na kena gauna, a drau tale ga na siga ni malai, na ka kece ga sa cakava ko koya na yaco, da vinakata kece na vinaka, na poso ni ra oqo. Koya me da gadreva ya se me yaco vei keda, lako tani mai na tolu na ka ko tiko cake oqo. Ena siga ni sinai. Ni vakarau mai vakacavara tiko na vuli Vola Tabu lekaleka. Ni oti oqo 4 na kaloko sa na tekivu na veimasulaki. Vakabauta ni na vakarau tiko mai. So vei kemuni na gadreva tiko mai, ni na vakarau qiritaka mai se texttaka mai na nomu ulutaga ni masu iko gadreva mo masulaka. Ia checktaka mada nomu bula. Nanuma iko kerea tiko mai, o kerea tiko mai nomu masu se na ulutaga me masulaki vua na Kalou, koya e raica tu mai na nodaru bula, raica tu mai na ligadaru ena veisiga, raica tu mai na vanua, na sala, na vanua daru tiko kina, vanua daru vakabutuka ena veisiga. Sega ni vakalou. Sa rauta me daru sureta tiko na tauvimate, daru sureta tiko na leqa, daru sureta tiko na meca. Na ka kece ga daru via cakava qai sega ni yaco. A taura rawa. Sega tiko ni yaco. Checktaka ga na nodaru bula. De dua daru tiko ena dua vei iratou na category oqo. Rawa ni one out of three, se two out of three, se three out of three. Dua na bolebole vei kedaru na veiwekani ena yakavi talei ni sinai. Baleta na Kalou raica na vuravura rabailevu, rai sara tiko vakayawa. Koya e kila na nodaru veimataka. E sega ni ka ni wale ga oqo, rauta ga i ke, yaco ga i ke, sega, rai sara tiko balavu. Tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu nodra sala ni valavala ca, se tiko nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ia ka sa marau tiko ena vunau i Jiova. Eh? Dua na ka e tiki ni nona bula, marautaka tiko na vunau ni Kalou, na vosa ni Kalou. Veisiga, yadra cake na mataka, must, nomu quiet time, dua na siga, must, dua na wase ni vola, dua na chapter. Ke kaukauwa sara, tolu na iwase ni vola ena dua na siga. Na bula ga ni marautaka tiko na vunau i Jiova. A sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Meditate on the word day and night. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali e gusumu. Josua 1, Vakalesui Josua tikina e 8, tikina e 9. A taura rawa. Sega ni ka vou vei keda. Baleta ga ni sa tekivu toso tani tiko, baleta ga ni sa tekivu lako tani tiko mai. De dua remind tiko, it's a timely reminder from God this afternoon that we need to come away. Da lako tani mai. Na tolu na tagede ni bula ko e wili tiko mai cake oqo, baleta ni da gadreva na vinaka, se da gadreva na bula vuavuai, se na bula sotavi. Vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Tautauvata kei na kau sa tei na bati ni uciwai. A taura rawa. Ni da tiko oqo e Sasa, e vaka-Suva, Central Division, dua na ka na kena drokadroka vinaka tu. Na lako sobu e Sasa vaka-Ra, o na vakila ga na dravuisiga, o na qai vakila na bati ni uciwai ra drokadroka vinaka tu. Ya na ivakavuvuli vakaivola tabu sa set up taka tu na Kalou. Vuataka na vuana ena kena gauna. Drauna tale ga na siga ni malai, na ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. So na wekaqu, vanua iko dabe mai kina se iko sarasara mai kina, tovolea mada na vosa ni Kalou. Testaka mada na Kalou oqo. Tovolei koya mada. Vakaravita nomu bula ki na vosa ni Kalou, se vakaravita nomu bula vua na Kalou. Raica na ka. Ka kece daru sasaga e vuravura oqo, daru na tavutu mai, daru na tao mai. Sega ni tautauvata ni kena vakararavitaki na bula ena vosa ni Kalou. Na prosperity, se na blessing, se na bula sotavi, se na bula vuavuai, ke daru gadreva na vosa ni Kalou ena yakavi tale ni siga. I Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na iwase ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosa ni sa takosovi keimami rawa ena yakavi ni siga nidai. Au sa masu ni qai bless-taka na nodra bula era sema mai, era vakarorogo mai. So era sotava na dredre, tavutu na tao. Ia o kemuni na Kalou, kemuni sega ni tamata, kemuni raica na ka e dina, kemuni raica na ka e veiganiti sara ga kei keimami. Au sa masu ni qai sotava na bula. Keimami sa mai yawa, keimami sa mai yali, keimami sa vakatara eso na ka e sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa vakatovolea eso na ka ni vuravura oqo sa veicalati kei na bula e vakalou. Kerea mo ni vosoti keimami, vakadodonutaki keimami, tuliraki keimami, liutaki keimami, dusimaki keimami me vakalou tiko ga na bula ena ilawalawa keimami sa lako tiko ga yani kina ki vei keimami. Oqo neimami masu. That it's out there for you. Take one day at a time. Financial difficulties, situation in your home, relationship. Bring it on.